Ber tutwal lwak ma wun wunenowa i Lakwec TV. An ladit Ben amito ajolwu tutwal ki nino ma tye-ni kun amito awacci ni tye-ni watye ka loko lok ma pire tek tutwal dok bene lok ma wan watye ka lokone-ni pire tek ni in pe inyikke icit ka ka mo. Dong an atye tin ki guest man ka awaco ni guest ki leb munu ento wele ma gitye ka bino ka lok ka eni-ni man dano ma gwoko nyo dong ingeyogi ento pe iromo bikogi i kom bedo ci ko ye wan wabibino kombeddi eni-ni. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoga, karichora, warorete ku, kuripagiji. Ber tutwal ajolowu dok odoco en kit ma awacciwu atin-ni, an atye ki dano ma romo boro abora ki leb muno ni surprise guest dong atye ki Betty Ocwer dok atye bene ki dano ma kilwongo ni Alturu Felix man can dano Felix Alturu me aryo. Dong tin wabiloko lok kom balalo. Wun wungeyo maber, Betty, dano macalo Betty Ocwer, en aye dano ma dong obedo ma wa kobedi ka balalo in ilwongo nyinge kadi ka ka mo keken i but piny, kadi wa ka mo ma Betty pud peya oo iye, komgi myel lirik pien gitamo ni dong otuco en. Betty otiyo tic matek tutwal me neno ni en gityeko lok ka balalo kadi wa con pien cam pa dano obedo ka lanye i cing lee pa balalo, pote pa dano obedo ka lanye ki dong alany mukene mapapat ma nongo timme ma lubbe ki tye pa balalo i kom malo me Uganda kakany. Labongo balo kare, wuye ma pud peya an akelo candano Felix Alturu, wuye wek akel Mego Betty Ocwer wek otittiwa pien ni wan pe wangeyo tyen lok ma kobedi mito tye nongo ki tye ka kok ni aa balalo myero oa ka koni wadonyo wacito wacako neno ga mukene mapat. Tyen lok ango lamera an ajolo in tyen lok ango mumiyo dong kitye ka waco ni balalo must go balalo oa wa wa ladit president owaco ni joni kong gucok teo ki pete tere ducu an ajolo in. Ber apwoyo tutwal ba an apwoyo lwak ducu pe angeyo ka lokka tye ka winye maber. Opwoyo lokki tye ka winye maber tutwal opwoyo. Pi an apenyo kumeno pien network kany rac nen dong abite i te ot wa woko dong network-ke pe ber i caro ka ma watye ni. Apwoyo Kakare ladit kakare. Pwoyo de ben tutwal wan mere dong wapako ni lakwed TV dong walwongo mo eh pwoyi tutwal pi cung ki kaka i atematema madongo ma in itye ka kato ki iye pe yot bedo de ben dong pe yot ite kare-ni pien ni lweny tye matek madit i kome tutwal wan ongeyo ento en dong tye ka kanyone en kite wan okanyo-ni kany kumeno omera Diki mac aye olo to wabibokone i wang oo ni icung ki kaka i kare matek adada. Mono wan watye ki ngec iye. Apwoyo lwak tutwal ma wutye ka winyowa i but piny. Gang tye, gang pe tye maber. Gang tye, gang pe tye maber, ento wan watye lirit ki tekcwiny bene pe wadire. Kiwee i kare ma kwo tye matek en dong wang gad, bul lwongo ni wang gad, ngweny ngom Itye nene we wagoyo stand no stand lela double stand tye o piny irit i ka ngom ma megwa kany pe wadire so ka ineno lok me balalo aa pa balalo en ma kitye ka wacone ni president ogolo order me acel joni owango gado joni gungwenyo ngom-mo dong wati ki kit eni gukwero aa joni ojemo nge lebbe dong dwong me mokone ni me wacone so jemo pa joni obedo gin mo maber adada ki tung botwa pien jemo enoni bene oweko wan dong watye yubbe wan bene wawaco ni joni ka ongwenyo ngom kiti eni tyen lok ango omiyo dano obedo ki tekcwiny me nenone ni ok omyero wan kikomwa wayubbe wunu pien joni onyuto yubbegio con ci lutuwa an dok tin olo ange laka dong nen ni yom yom cwiny moni tye ni pe yom cwiny ni balelo tye ka cito ento yom cwiny ni lwak dong oyubbe o lee oja woko ki i bad dano dano oyeyo. tumo pi ngom ma meggi dong. Mon wa ki lutino, eh, ka ma coo jwi cawa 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 acel dong dano tye coo ca 11. Jo ma jo ma donyo i ot jwi con dano donyo i ot late. Pien dano tye ma gutero yitgi o, yit dano weng dano owilo aryel yito, yit weng kiywayo aryel o tye malo. So tyen lokke tye ni dano weng obed ki tekcwiny ka itye ka mabor, ka itye ka macok wang gad, wang gad, go stand, bed stand by ni ka neno gango tungi ki tungi, yito obed mabit, kubbe level-le tye malo. Limo wat oko tye o muromo do dano mo ma tye i taun i but kabedo mapapat tye ma gitye ka limo wat walwongo ni limo wat myero inge watti ma tye i caro ka ma hot spot tye iye dano tye ka tye ka limo wadigi o dano tye ka tic ki kare eni me ngeyo ngo kikome ma tye ka timme. Dong en owacci kubbe tye wan pe dong watye ka miyo kabedo abeda jamine pe yot-ti. Amito pwoyo lutelawa mapatpat this time kono dong apwoyo lutela o amito pwoyo jo ma tela ma tye i kom ki lutela muweko tela ki luditowa ki tung bota nenona tye ni kacokke madit nyo roco paco tye ka nyako nyige pien ni ka pe ineno ki ka mabor pe ingeyo ni olo to oduro eni yang wadongo oduro kwer odurone pe kok winye longo do. Eni wadongo oduru ci kare woto ki dwogo. Te lokke ni gure en ma ludito kaki giguro wigi kacel, dano ducu a ki i kare mapatpat gugure-o i tum mwaka dong kiryo-ni. Ca gwok ba en aye tin weko olo to ma wabedo ki gen pien gini pe dong kigurogi kany keken lutinowa kigurogi gang kany kiwoto i dog kaki ducu kikato wa lutinowa ma tye i Ulaya kikato lutinowa tye i UK ka mapol weng Acholi gugure-o. So gure eno ni an aneno wai gine nen calo tye ka konyo wako neno tye ka konyo wa so dwar tim en ma tye ka mo en laditwa kacel ki olaro tunu gitye ka timo dwar tim dwar lutinogi ki i but lobo ducu wa ki gang weng lwongogi bedo kedgi o teretere i kacokke ma pigi tego tego en ma wan waneno kicel keken ni dwe me 12 ni an gire ki bota anongo calo wai en aye tye gwok koni ka konyowa dong. Mono lok me acel. Lok me aryo, lit pa tim pa joni tye mugudo dano weng. Lit pa tim pa joni tye mugudo dano weng oweko dano acel acel wanggi tye ka yabo. Amito apwo bene ludito dini Pien jiri eni dong gituco wa i ot lega, jiri me tim maraco pa balalo, jiri me tim maraco pa ma tye ka timme i caro, wa i kanica madongo, wa i Kampala, wa i Gulu City, wa ka weng, wa i Kitgum Town, wa pa Dee, Agago, ludito dini bene giketo oko calo lok ma pire tek. Wa i gang kwan madongo in inongo ni lok pa balalo tye gin ma pire tek. Oweko ganga kany ka dong acako ka aa mere liwic dong tek ineno akwanyo latin baka moni ma nongo atweyo jeken jeken pii bute ni lutino dong ngeyo angeya ma dong icito i fil dong gilwongo ni fil awaci dong acito moni matidi ni maro ni ma kong walegi mar telo ito alega ka aa so tye pien dong gire ka pe dong oneno en dong acito kumeno en dong gilego ki kora jiri man me balalo myero oa ni ki tim pa balalo eni gitit ki lutino ci cok bot me iyic ka ilego ne imako iyi peni tit ite kati ma ngeyo ni balalo tye obedo peko i lobo kany dok ka ikati woko okati ma nongo latin ngeyo ineno weko latin ma mega en ma ineno abyelo abyela ca wengi ka aloo ki wi pikipiki koko ngeyo ni kwo dong obedo ngwec ki pikipiki Latin dong koko pi ka ka ilogi ka ilogi i wi pikipiki a ka iyito i wi pikipiki ling itik teke dong iyito iketo wal i wiye te lokke ni wa latin ngeyo ni tic tye ling itik kadi kot cwer so en dong rom ki kare mony yam Ka oringo i te lum, ka licac kok, latin bene pe kok. Linge tik kadi kot goyo, lutino pwonye ono. Co balalo tye jwakowa i ka ma pe yot. Dong wiye wiye, amito pien netwok-ka kodi ringo. A pa balalo, balalo gitye ka a. Myero awecciwu ni balalo gitye ka a, joni tye ka coko dyangigi. Dong a pa joni ma gia ki kany-nyi tir-ni. Wan dong macalo wan activist pien pi peko me gin woti, pien an ki miti na amito alub kor dyangi paka wa ongolo Karuma ka ange ni dong ocito. Kunu dong ka ongolo ki pa lar kany dok gunyo dok atyak ka dok longe gire dong ka kenyo ba lutwa lok ada ber. Coordination nyo kubbe mo matitir me niang ni joni eni dong oa gicito guo kwene gudony kwene pole dong watye ki kubbe mogo ma giko i city kae. Pigi facilitation me pikipiki ki moo iye me ngwec coko olo to neno ka ma dyang cito iye paka lwinyi twic peke ya. Ci be joni romo dok nywarowa ni kwanyo dyang ki kany ki pa lar donyo i Gulu City cito i yo Layibi College goyo kona romo doko ki yo akuca ki dok dugo be ki dyewor. Gine eno-ni logic-ke tye ka ngaya pien ni atye kodi dano moni ma nongo ki i kare pa Yecu nongo myero inen wang bur kikome guti cinge inge ni eni Yecu. Weko an lokka weng atimo, jamina atimo ki koma, aryeyo wa i ka ma gin moni tye iye, aneno atimo ka ma atimone-o, an kikoma ma nongo aneno, cim pe ageno, oo bene pe ageno wa yam. Lok mukene tye kuman, dyangi ma in ineno kitye ka kwanyogi-ni, joni bene gitye ka, lutino ma megwa ma gang ma wang guto ma pe gingeyo gin mo, acam cuto. Acam cuto ma ka kimiyo ite cente mo alip pyerabic cobo miti pa balalo gitye kombeddi gitye ka gitye ka kano dyangi botgi gitye ka kano dyangi botgi ma enoni pe tye gin maber ka waneno adugu pud gin gutyeno ni ki pala ber wamito ni wacit anen nge amar ni anen inongo ni i pala bek i but piny mapapat tye kabedo ma dong dongo dongo ma dyangi madongo tye iye watye i alworo gayi kaka enoni dyang waryemo balalo ki iye i numbers madwong adada joni onongo gitye wa ki dam rec. Otongo twon dam mo kwija rec dongo kwija wacamo ngayo wa waketo wa dam watimo wa ngo lee dyegi dyegi mogo kene dongo mito bino wa ite caka ka ka acung nongo dyel acel keken ka mogo okelo kwede dyegi ni bene dong pe angeyo dyegi bene tye gugwoko lwaki dyegi dyangi bene tye me mo eni waketogi eni dok ma alokke ni dok joni odok oko tye kunu i alworo gayi i apyata kany. Itye nenone? Watye ki ka mukene mapol ma in ineno i cukul apyeta i nge gang kwan kenyo dyang dyangi tye ma kikano kenyo ka ma nongo gin gingeyo ni ding itye ka neno we watye ki pocicon mapol i gine bene i alimo tiko i palabek kaca. i pala bek kal i alimo tiko dyangi tye o ma kikano madit i nim gikwo nining ibino bot i oroko tung i pa lar kaka eni-ni inongo ka mapol adada i tek kwo village ma kilwongo ni tek kwo dyangi tye ma pe gia co tye ni balalo gitye ka kwanyo dyangi ento Pe gitye ka kwanyone weng. Gitye ka tamo ni lok i koni obitime atata ci lingo kit anino ca-ni. Lutek cwinye nyo luditone, ludite me madongo ma gingeyo ni gitye ki kero pe gitye ka kwanyo dyangi. Ka icito idonyo i okidi, icito i but atyak kuca, inongo ni joni enoni gitye ma gitye ka geno gin mo, acwali wa in ka ngat mo ka geno gin mo. Ma ca okene bene tek cwinygi ni weko olo bene tic akalara binonge pien bene dong gidoko olu ki reo-ni ma bene dong pe dong waniang kit ma dyange tece bedo kwede bene nongo rac ineno ci joni gitye ka cito update ma tye i dye gang ma i dye caro ma wan abwociwu kakare tye gire mapopol ma gitye ka kanne ma wan wanongo ripot mukene waringo wacito waneno. Amito bene apwoyo wogi komi me acel mukene ma pe gicwako tim pa balalo-ni kadi wa kacel. Labolle amito ami pwoc kong matek tek bot ladit mo me i apyeta LC-ne kilwongo ni Otim ki en me oroko eni-ni bene LC makwiri ma ka io bene tuki niangi gire. I jami ma tye ka timme ma be girucogi ma konye bene pe. So tye watye ki local council wan ma gitye ma kwiri eh, ma gin pe gimito kodi tic eni-ni ma gilwenyo bene i komgi mada eh. Ci wogi kobe me acel ma gitye i adwol ducu angeyo ni gin gitiyo bene ki ki order pa pa president me Uganda. Dong gigolo order wan weng watiyo ki kare eni maber wek wanenone ni jami weng oo i agikkine. Ditte tye ni Balel myero oa dok wang ma oa. Jo ni eni gubi a kede ki ngo? Uh, pe angeyo ka atye ka cito i speed tutwal. The Ben? Ah, ah, eh, itye ka lok maber, itye ka lok maber. Okay. Mm. Yes, gi dong cawa na myero alok kede be pe iwaco, weko ca ka abirune ci abikalo i wi gin na myero awaco. Ok, an dong gin ma abitimo maber loyo boti, en amito ami boti, pien calo in dano ma tye ka wot i field, uh, atye ka tamo ni omyero in iti ki dakika gwoko nyo abic ma ka okato bene nongo bene pe balo. Me tito ga ma tye ka ya tye ka timme ki kit ma onongo tye ka wot kwede i kit ma nongo Alo? Pe ka winye do. Alo? Adeben. Lok dok pe ka winye. I lok me fil eni. An apwoyo. Okay, lok atye awinyo maber. Hmm. Hello. Hello. Pe angeyo ka lok atye winyo Deben. Watye ka winyo maber, watye ka winyo maber. Okay. So no atye ka waco ne kuman ni ya macalo team team madit ma dong wiya koni wil pwoyogi o ene jo mudyere activist lutinowa mudyere ma gitye i dye gang gitye ka ka iniang ngat acel ngat acel iniango luwotgi dok gitye very sharp amito apwogi tutwal ca mukene mukene gipe ki cim ma giromo winyone ento watye ki tim matego ma tye ka konyowa me nene ni gang kicoko labongo lworo mo. Gin ma pire tek lutuwa ma myero wun wunge aye ni i wi lobo kany eni o weng nyo tutwal i Uganda kany, i prison nyo police gilwongogi ni safe custody ento wek awocci ni eni goba. Safe custody ma mwa en aye bur lyel ka ito iyweyo so lworo moni ma dok in ibedo kwede o ma dong calo idek to calo bene dong pe ibito ni konyi ku. Pe iwer to tin kun nongo itye ka yiko to ki litino ki likwayi wa diki maca. Gin marac ma wan waneno wunu i kare-ni, waweko ogik i karewa-ni, watute wunu ki tekke ni ogik i karewa-ni. Ka dong rac tin ma in pud itye-ni, pingo imito ni iwek lutinoni nyo likwayini i kom rac madit ma pud tye ka bino i anyim? Ka joni dong tin bwurowa ni gibinekowa lumuku, ma pud wan okwo, latin ma idot i kori, latin ma tye i praimari, latin nursery, lutino matino ma pud pe gingeyo mwaka 15 odwogo piny, pe gingeyo nek lumuku ni obedo ngo, ento in ingeyo nek lumuku pa joni obedo ngo, pingo imito iwek to lumuku ni in lutino? Pingo pe wutem tyekone ka dong ongayowa angaya ci lutino nongo doge mudong? Mono lok ma pire tek. Oweko i kare eni-ni Wan macalo kaka nyo dano ma ngeyo alany obedo gin ango, pe obumo wange ki cinge, pe obibuto i ot, pe obibalo cawa, obikemme ki to, kemme ki to ka wek latinni obin onong ramramme. Amito bene pwoyo dul mo ni ma koni jo mularre nongo rac i itgi. Amito pwoyo dul ma gitedo got, gitedo tim, jo ma gibaro gweno, jo ma gingiyo i dyel. Watye kwedgi tim acel, tye anene watye kwedgi tim acel. Amito pwoyogi matek Kadi ka olarre, kong obwot bene kare ki lungi i dyel, lungi i gweno, luted tim, luted kulu, guti ticgi. Pe oroyo i wiwu, pe bene wukwac bit leb mo kenyu. Eni department ni kur wi lobo ni department dwong. Kwany migi keme kede. Gin na pe gudi wek obedi. Mono mere ciko ma tetek. Pien ingeyo mor kodi core ka weng. Kwany Baibul keme kede. Kwany awal ki pii mangic keme kede. Jo akeme ki gagi okeme ki gagi, jo angiyo i gweno jo. So te lokke ni eni dong watye ka rumo tic aruma. Watye ka rumo tic. Deben ki nyer tye ka neki. Eh. Aneno myero inyer ma konyo bene pe ento nyer pe lok Oya, dit. oya. Ingeyo So en lokke ineno ni aye kombeddi cani tye lo- ka lo- wot. lokke aye mit, lokke aye mit pien ni inge atye ka maro ka ma itye ka poko katala ki dano aye wek ngat man omak mukemo en aye en gin ma tye ka yomo cwinya. Eh, ngat man omak mukeme de bene omak television matek. Opok ngeco o bot lwak wek lwak onge ngo tye timme o kwene. In itye ki twon tic madit ma abila pa kwariwa myero ogwoki. Eh, itye i kin jo ma diki maca ka ka deyo ada dugo i lobo Acholi, nyingi myero obed kenyo. Pien icung matek ento lwenye tek i komi tutwal. Lweny eni, tic eni pe tic ma in ibedo iye ki laa dogi. Tek itimo laa dogi mo iye, iweko giwili iye, in pe io to the promised land. Onongo Ito bed ma dong pe koga o. kono bed apeke pien ni ka onongo aket mere laa dog kono da pe. Eh, wawaco ki activist acel, wawaco in waneno in calo itye ka gamo jami pa joni, ento itye ka bino inyweno wa kany. In inongo peko. Otugo inongo ni nino acel en obuto rune marac adada lake weng oo weng tye ki twon wok mo wiye pe tiyo wa tin dako bene oa lutino bene dong gua tye mere dong gange kenyo mwono wa i ngo ni unconcerned tye me unconcerned ata pe ngeyo ko icamo ko pe icamo Eh, ci jwi nino mo wiye opye manok ci owacca ma acito ka neno wa i lokke ni ce iwaco ka pe okella peko. Awe eh gamo miti alip miya aryo ki pyerabiro keken ni ioyo ki leki weng irwenyo wa ki sense i wii. Ineno? So tye ni ka itye atiyo tic pa kaka kemme ki gin ni moni tek ingak pabi nongo miti peko. So lutuwa ma gitye ka winyo television eni ni cam alot, ringo cok, den can, kuc cok, ocido matek cok dong ya pe. Ento nge ni gin maber ki lwenyo pire alwenya. Eni dok pe myero alok calo alwori. So type lweny dwong, ilwenyo ki lok, ilwenyo ki tic. Tic en dong an ane apoko tic ni department man okeme ki megi ni. Eh, aneno Father Eric keme ki mega titi i ot lega dano wa oneno. Eh, keme titi eh, oweko dong odoko mwoco ni acam winyi pien eno dong okanyo kiniga ka obino iyeto meni kekeni. Neno. So wan atye ni OGs ki OBs awobe macon ki awobe manyen ka alwongowu kuman wun wungeyo wutye i but piny lutino kwan tic eh Yam wakwano, wakwano wunu i gang kwan matek twatwal. Kwan cen obedo tek, ci karene dong bene wagwoko karatac twatwal i ot. Tic ononge o en, tic pa kaka en. So all boys and all girls, waneno ni wakato woko me konyo dano me konyo kaka. Yam wakwano bene kene onongo pud watino, wanywalo wa lutino. Ka wamiyo lutino dok odok i gang kwan ceni ma ma subjects dwong otwal la kwane tek-ki, ci waweko wang bwowa gulwange. Ento ka watamo ni kidwok dong subjects odwogo i angwen, ci watiyo matek me neno ni wagwoko gangwa maber lutinowa onongo ngom eni acel keken ngom mukene peke Acholi yang dong oa ki Baer Gazel ka ngomwa mo dong pe ingewa kwija dong eni tye history ni Acholi yang oa ki ka munyo ingewa kwija dong pe wabidok ka wadok kono yang kong kiterowa ka lim wagwoko dong eni Acholi ma megwa tye i South Sudan ngomwa ma kunu bene joni tye ka yelowa iye. Wagwok wunu ngomwa ma tye i South Sudan ka pa jok kwene kwene eni wanggi tye iye gimito giyeny acholi girokwa ka weng Sudan giyelwa kany giyelwa. So watye ni watye ka matek ento lingo tutwal-li konyowa kur. Lok moni ni gikuro-ni en aye tin oweko ko lok tye ka donyo i tewa. Ineno? So bedo ko ni kitimo diki-ni in dong io diki nga mo dong oo diki? Diki adada eni nga mo oo? Ee, so diki en tin tomorrow is today watiyo tin. Ka ma caa eni tye iye ni ka gine time caa eni time weko an amar ni dyewor dok tic yot loyo dyeceng. Pien dyewor jo aryek nok. Dyewor pol luryeko weng nongo giluming. Ee, mono ki bota nyo ki bot lutino ma wakwano kwedgi mukene ma gingeyo ni dyewor ber. Ee, i dwe kot ma kot tek gire eni i wer moni wa en ngo healing rain wero kwede ni healing rain ee kot eni cwer ni watiyo kwede maber kot eni ni kot me nicango ma obicango wang bwowa pe ibed ka gwoko kot ka kot tye ka cwer kun nongo ca me tic nga wek kot neko dano. Tiyo kono kot cwer kono ceng ryeny kono pee cwer a malo tim gin ma mitte pi kakani pi lutinoni. Cawa koni ngolako me agikkine atye ka ciko dano ma tektek ni wanywalu en aye nongo piny tek-ki girub ki nywal. Man power mitte ka pe wanywal lutinowa obedo nok diki maca Lutinowa welgi doko nok gibibwoyo lutino woko. Makato ne acholi ma gitye woko, acholi ma tye i UK, i Ulaya, i kwene, acholi ma tye woko. Acholi ma tye woko gipe ka nywal. Wun pe wumwono. Wun pe wumwono. Wun wunywal nywal. Eh. Aya luditowa tunu gi gi ci ka mogi gitye ka bino ka kelo kacokke madit kunu ka kelo kacokke kacokke eno ni pe gitye lwongo ni obino winyo lok keken gitye lwongo ni ibin inen lawoti inywal kwede pe angeyo ka lok eni dye ben in itye niang aya acoli Lok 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 ileng matek aye ni. Lok i ileng. acoli yes i acoli mon pe cwalo co mon cito i kacokke i kunu i UK i Ulaya i kwene gi ni gitimo gicito i kacokke wumito ni gin aye ocun wun wun lutino co wugam lapeny itino i lakwec kany eh? Lutino anyira cito i kacokke gidoko nono gicito i kacokke gidoko nono kun in latin aco acel myero icun mon adek-ko ca eni oyotoyot hmm? Inywalo bene iket gi oyotoyot hmm? Ibi mito ni anga mucune i acwali yang dano mon yang cuno co. Kacokke en me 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 pong dwongo ma gitye terne botwu i lobe ma woko ni ka pe wutye tiyo tic kwede maber me nywal ci kacokke ni giloro. Kacokke ni giloro. Pien nongo wun wutye ka nywaro wan ma konye bene pe. Kun wuneno jo-ni obino dong ka timo genocide to kany, wun aye dong wutye ka kwako kodi kunu. Bete, Ci debe, lebe, lok eno. bete lokke ni mit, bete lokke mit matek. Ento wek awacci lok acel ni, woko lok me nywal tye gin mo matek tek mo. An aloko ki omegina ki lumegina ma gitye woko. Lok me child support pe tye gin mo mayot woko ya. Wek Tek, gudugo ogak tek ka mo gine ma ka, peke. ka in ka in inywalo ata, ci pe, pe, pe bedo yot yung boti. Itugi doko gwok mo ma nongo tye woko gire, ento nongo pe dong idano. Ineno we? Pien ni me acel woko, mon telo yo ki litino, gwok namba adek ki bura. In laco ki myero kingi nambane angiya ite list ma ci cucok-ki piny ka ca ene-ni. So, jamine tek bene woko kunnu ma pe yot. Ci kadi ka koni an dong bene abimiyo bene tam, abimiyo but tam ma mege-ni. An atamo ni gang botwa kaka eni, ka in iketo lagwok gang bene tye, nyo lugwok gang, atamo ni man bibedo gin maber. Pe ka meno bete, pien kaka eni nongo lok Kany acal support ki nga gini. Ee, winy kong ber. Tye winye Eyo. kany lakwed gi dano weng ki lwak ducu. Ee, watye Ka watye jo winye. woko kwija, jo ma woko kwija ka ginywal tek gudugo gang, te ticce oketo, gudugo gang. Ko ka inge ni tic mitte kunu, nywalo ci okel lutinone ogang kany. Ka gwokone ki kunu tek, nywalo anywala okel. An dong an dong abiyabo gine dong, ot pito lutino eoni ka dong ka wodiwu pe. Wunywalo kella. Nywal pire teki. Ma pe giwaco ni kono doko gwok. Iniang lok ma me waco ki inywal madwong gwok idoko gwok-ki. Bed gwok. Bedo gwok kono nongo ni rac-ci. In ibed gwok. Ka inywal lutino madwong ce mwono dek ni pe wubed kwede kunu, kelugi gang. Wuti cene ki kunu, gigwok lutino-ni kany. Ineno? Laco maber, laco maber, laco ma diki maye giworo, nongo tye ki lutino cakke 15 ocito kwede anyim. Cakke ki lutino 15 in laco ocito kwede anyim, in ilwonge ni in laco, cakke tye less than 15 lutino, in pud pe laco, kwanyio. Wow. Neno? Okay. Yeah, Ene watye ka mito man power, mono wai ni man power. Watye ka mito kero pa pa lutino wa diki ma gubed madwong ma pe dok lurok bino loyogi. Neno? So lok pa balalo, Yeah. agiko ka kenyo. Mm. Lutua ye apwo bedo tutwal. Man lok ma bedo oloko. Ka in itamo wun neno a nyera, an gire lok abedo ceng jwi, wun wuneno a gak anyere, pien i lokke weng kun ano pwony tye iye, no, an anongo goga agogane tye, omiyo agak anyero. Ento wek awacwu lok ma bedo owaco ni lok mo ma pire tek ma konyo bene pe, en ma tin dong wan kitye ka nywarowa ni because wan pe watye ka nywal. Wan watweyo ot nywalwa, mon mukene bene nongo wake kede cuka ka ca, ee, a, man, ee, mega nen en, nongo gitye ka nyuto kor yat ma gitweyo. Ci mukene dong kin nini bene giroyo wa i ding kona. Man nongo yat ba me gengo nywal. Ento ka in icito ingiyo maber bene lok ka yat nywal eni-ni ma kigengo kwede me lego nywal-li i but Uganda mapapat, gini enoni peke ka timme. Pingo i Uganda ka i malo me Uganda ka kany ene wan dong okete iye mada Acholi maro pote i ga dok adoka piny ducu ma nongo ka i kit me gine ka onongo ni yang i kit me kwir kit kadi wamit ni me loko gamente be pe watwero timo gin mo pi tyen lok eni-ni. Ento pi tyen lokke ni pud watye ki ga mogo mabeco ma wi lobo-ni kulu wanggi tye iye kakany omiyo pud kikero i komwa-ni. Ento ka dong nino ma wato watum mo kono, man eni lok ma Betty tye ka lokone. Ci owaco ni pire tek tutwal ni omyero wan ma watye ki ker me nywal wanywalu wunu ineno we, pien ca keken Rubanga pe miyo ma rom ka ca gwok pe omiyo boti nywal. Ento wun jo moni ma wutye ki nywal ki nywal weko pe kinywarowa. Numbers, game of numbers en aye gin ma kido ka ineno wa calo i party me NRM kitimo en aye game of numbers. Dwongwu en aye kit ma nongo piwu kany enoni pe gin matek tutwal wan waromo timone kakany ento angeyo ni ki bot dano ma megwa ma gitye woko ni ginne gire tetek an angeyo kitita niang maber tutwal yang gire na awaco ata ci kubida aniang ni kunu jamine pe yot tutwal but cwecwalo botwa kakany Tutwa pire tek ni lok kabete eni pe water wunu calo ngala. Wan wanywalo. Tye gangi mukene ma dog gang olingo. Pe lutino weng bedo mukwano. Pe lutino weng bedo ma nongo gwok pe gucito i gang kwan. Olo to tute matek. Lutino mukene gwok kwe kwan ki i kor yo ento nongo kede cako tute. An atamo ni eni lok ma pire tek tutwal. Dong wek pe wabalu kare lutuwa. Wan wangeyo lok ka balalo eni ma watye ka lokone ki nino matin-ni. Ladit President yang con obiloko lok eni-ni. Ento i yo nge lacen wan waneno jo okene ni aa President ngi kong donyo i yo makwiri ki nga mudonyo i yo marac. Eni kong tero mere kare ki onyo cene macalo MP macalo Honorable Akolgi kacel ki Honorable Ojara Martin Mapenduzi gi ki dong lwak mukene mapapat ma gubedo tye gene jo mukene mapapat ma gubedo involved ki onyo cene kenyo dano otute matek ento lok enoni ocito oceran ata calo cak kaco dong waneno yo nge lacen wange eni obino ma president kikome dok owaco ni joni kong dong gua o pere tere ducu wangi ene watye ka neno ne calo pi tyen me acel alokaloka tye ka timme. Dok pe gini i eni dong ada dano atye ka wot. An ganga tye i yo Kampala. Nino ducu, kare ducu nongo atye ka neno dyangi ma tye ka kato pa balalo. Enoni tye man me moko caden. Enoni an amyero amok caden ni dyangi kato kare ki kare ma in ineno bene ci iwaco, 'Oo, ada joni gitye ka kato bene balalo gitye ka dok ada. Ento ka ngec kuca, balalo mukene in inongo tye ki adwol ma romo aparaboro ma pe romo coko dyangi mukene nio liweng lawang acel. Jami mukene mutimme an onongo amito ni tin-ni i wang otyeno ma tye-ni, won kom me adek macon me palaro macalo ladit ngole David ma en Onongo koko bene obedo tye i kome matek twatwal ni en onongo en aye dano ma onongo kelo balalo twatwal i kabedo me palaro. Pien ka wan oloko lok kom balalo, dong kabedo ma dong dit loyo palaro nen calo ki i kumalo me Uganda eni peke. Balalo dong dit loyo i kabedo me palaro ma onongo ka awinyo bene nen calo i wangi bene onongo Gitye ka mito pyem wa i kom me adek olu ka wa onongo giromo wa cungo i kom me adek ci man dong lok me aryem ma obino li eni-ni watye ka cako neno odoco. Lok eni-ni onongo kong joni ma gibino tin dong i ngom Acholi-ni ocakke nining? Pien awinyo mukene bene dong dog gucer ni gin yang man ngomgi gin gitugo atuga iye. Man lok in pe angeyo beto cwer ka in iwinyo, pien angeyo ni koni altur an atye ka kelo altur kobedi en wek en ko otit kong kit a joni gudonyo kwede i ngom, pien en atur be latin pa laro. So Kong dong ngom ma meggi ma dong opongo ki balalo-ni, jo-ni gucako donyo nining? Gin gucako ye nining? Kwarigi ki kwarigi, ka ce ineno nongo gin acon, gucako ye jo-ni ni gudony i kin ngom eni ki tyen lok ango nyo nining? Ci aturu, angeyo ni iling tutwal pi dakika ma romo cok wa pyerangwen olu, wek ka amiyi kare, in ka idony kakany, tittiwa lok kong. An apwoyo. Ber omera ladit Ben, pe angeyo ka atye ka winye. Itye ka winye Amito maber? pwoyo pwoyi matek amito pwoyi matek adada pi yelle ki cung kare ki kare kit ma iyelle kwede me ye ki wan Acholi wabedo ki kare me nywako lok ma pigi tego ma gudo kom Acholi. Amito pwoyo lamera Betty En alwongo en awaco ni acel calo apar. Inongo ni i kin co onyo i kin acholi en neno dok neno goro pa co ki tugi nongo ni twora en a ko malo amito apwoyi matek lamera. Dong walukke ki lok en ma dong obino eni ingeyo pol kare ka in imito ni inak yat mo woko wek opot piny ci iyinyo ka ma lwite tye iye. luko kit type yadi ma nongo in itye ka ngiyone-ni. Ci pa balalo eni atamo ni pire tek, dano pol kare loko lok me balalo, balalo, balalo ci atamo ni dano myero obed ki ngec kit me lok me balalo-ni oyabbe nining. Omera ladit Ben i 1959 i kare ma Rwanda Kirundi revolution yabbe kwede onongo lobo eni tye lobo acel ci i kare ma kaka ma kilwongo ni Hutu gin gubedo gikok i kom kaka acel ma kilwongo ni Tutsi ni gin gitye ka dominating gamente o tela o weng tye botgi gin bene gimito ni jogi mukene obed bene tela ci lakodi lok ma kit meno okelo lweny tutwal gin bene gipyem ma gubedo kwede omiyo kaka ma kilwongo ni Hutu gin gubedo ki numbers madwong adada ci omiyo kaka ma kilwongo ni Tutsi guringo oko i neighboring countries mapadipadi. I kine guringo i Congo, mukene guringo gubino i Uganda. I Uganda i kare ma gin gubino, gubino ma romo alip apar ma gubino i Uganda. I kare ma guo i Uganda, gin gucako yubbe ma meggi me dok cen ka capturing gamente pien gin kit ma kwogi tye kwede gimaro kwo me rwom gimaro kwo me dito. Ci i kare ma gin gubedo ka yubbe, ka wabedo ka neno lweny mubedo ka bedo i Lwero mukelo gamente ma watye iye kobedo i caa-ni, gin bene gu participating. Lok ma aniang aye ni eno ma gubedo iye-ni obedo macalo training ma meggi me dok cen ka taking over ma gutemo tyen kicel kiryo moni ma okelo wa rwenyo pa kwo pa jo mukene. ma gudok cen i kit me tela kunu. Dong i kare ma gin jo mukene gudoke ma gucito gukwanyo gamente dok gin-ni ocito orwenyo wa kwo pa preciden acel ma kilwongo ni Abirimana preciden me Rwanda. Ento jo mukene gudong woko cen, jo mukene ma gudong woko cen-ni eno obedo omegigi ma gin bene gubedo ki kero me kwanyo gamente me Uganda. Dong ka waloko lok kit ma dong kobedo i caa-ni wan watye ka nongo lok pa balalo. Balalo enoni obedo nying pa jo ma gin gigwoko dyangi. I kare ma joni gin gubino i Uganda gin onongo gitye ki ngec kit me gwoko dyang ci gibedo ka gamogi ki i kin piny mapadi padi pien kabedogi peke. Dong gin ka gubedo ka moni enoni, gin gibedo ki plan me nene ni gitiyo kwede maber wek ka twere dong ginong kabedo pien kabedogi dong peke nicakke i kare ma gua ki i Rwanda. Acakki donyogi gudonyo i Western Uganda ma ka icito i kabedo mukene ma gilwongo ni Cangkwanzi-gi, kabedo mukene ma tye en ka ma kaka pa Yoweri gitye iye-ni weng en kaka acel ma walwongo ni Balalo-ni gitye iye. I kare ma gua i kenyo, joni gubino i Teco. En gubino en kit bino acel ma gubino i lobo Acholi-ni. Ma guo i Teco, joni dul acel ma kilwongo ni Aro Boys, Teco yub peke i kom joni ki Teco ryemo balal woko ki i lobo ma meggi. Ma kiryemogi ki i Teco gin gubino dok i Bunyoro. I Bunyoro ka mukene gin pud gitye calo dini pe nongo gua weng gitemo ryemogi ento mukene pud gudong kunu. Dong ryemogi ma giryemogi dok gudugo i lango ki i lango langi dok oryemogi gubedo dong gitye i lobo Acholi. Apwoyo tutwal omera me penya kit ma Balalo odonyo kwede i lobo Acholi. An amito moko ki caden ni Balalo ma odonyo i lobo Acholi an acako neno Balalo ki bot won kom acel ma kilwongo ni David Ngole ki i Palaro. An abedo ka penyo dano madongo awaco ni kit dano ma dudgi dongo eni kit dano maboco boco eni eni kit kaka ngo ki bedo eno ni onyang ci onongo an pe aniang iye tutwal ento onongo acwali kare pe ngeyo poko onyang gi Nyarwanda lacen lacen waniang ni enoni kare obedo Nyarwanda dong i kare ma joni odonyo i Palaro joni donyogi ka gudonyo ka moni gitiyo ki kare enoni me nongo kabedo kit ma an awaci kwede i kare ma gudonyo i Palaro joni ocako kelo omegigi gucako kelo lutinogi joni gucako donyo mot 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 gucako nongo ni kare ngom acwali tye ngom maber adada ento pien pe gingeyo kit ma nongo acwali gigwoko ki ngom ma megi ladit-ti bene gin gutamo ni nen calo acwali lanyo ngom alanya ento onongo acwali pe lanyo. Uh, Altur, uh, dwoni kono rwenyo ce pa tye ka winyi. Uh, wun jo ma tye ka nenowa, uh, Yeah. dwan Altur winye keje ko pien cawa kere obedo bene network ma mega ci ko konya kong ki information enoni. An Altur, eh, an no apeka ka winyi no ba? hello. Eh, yes, date winyi ko bedi. Yes, dong dong donyo pa joni ma gudonyo ka eni, wan dong macalo kaka wabedo ki lapeny madit adada. Ni joni donyogi ni mono gudonyo maber, pien ka ibedo ka neno kit donyo pa joni ma gubedo ka donyo i kabedo mapadi padi labolle calo Congo, lweny tye i Congo. Gin ma gitye ka donyo ka eni gipe ka donyo ki cinggi nono, anga ma tye ka miyo itgi em gweno ma gitye ka wot kwede-ni? Anga ma gitye i ngegi kun gin gibedo woko ma cwinygi tek ma kadi giwaco ni ba wun wutye ka wilo ngom kwaro, gin pe giye winyone ni enoni angagi ma tye ka miyo itgi tekcwiny enoni? Dong ka in iwinyo lamera loko lok kit alany ma balalo gitye ka kelone botwa, an amito mokke caden. An acito i kabedo acel ma kilwongo ni Oroko. Dano gitye ki koko matek adada. Dano tye ki koko ni ka in icito ka reporting peko ma dyangi tye ka mine i kin gang, instead of cito ka mako rwed dyang, instead of mako dyang, inongo ni dok kimito mako nongo rwed poto ma nongo en ocito ka miyo report. Eni tye ka maleng ma dano weng ngeyo ngo ma balalo tye ka timone i kin gang kuca. I kare mukato angec, i kare ma laminwa ki jo mukene gucito ka yelle me nene ni kikwanyo balalo, kicito kimakogi-o ni joni enoni gitye ka turo pen cik kun giwaco ada ni dok kiwaco atir ni balalo myero oa. Nga ma nongo myero kimak i kin jo aryo ma gin gucito ni myero ginen ni balalo oa ki mwolo ki ngat ma giwaco ni en myero oa en pe mito a? Ci dong ka in iwinyo presidential directive ka bino kobedo i caa-ni, pol kare pe angeyo kit ma president ma megwa tiyo kwede ladit-ti Ben. Pien ka i lobo mukene, Eh, ka president oloko, eh, ka president oloko, pol kare giworo lokke tutwal. Ento ma megwa eni ka oloko pingo pe giworo lokke? Ngo ma weko pe giworo lokke? President mono tye ka loko lok ada? Neno we, omyero wabed ki lapeny eni i wiwa, pien ka pe wabedo ki lapeny eni i wiwa, ci kare mukene nongo gitye ka tic ki kare eni me dwalo tyen acwali ma mito acwali gubed ki diro me neno lok eni matut adada. Lok pa balalo, balalo eni dano ngeyo atir ni balalo eni pe kaka me Uganda. Dong macalo kaka me Uganda, wan ka watye ka gwoko dano, wagwokogi o matwala. Lweny kobedo cai dong pe i Rwanda. Ngo ma gengo gwoko joni eni wek gudok cen i lobo ma meggi? Wan macalo Acholi wangene maber tutwal i me gwoko dano, ento dano ka obino ma kit eni, ada pe romo kelo peko i komwa macalo kaka Acholi? Dong cikke mapol, omera ladit Duterte, gamente tye ki cikke mapol ma gin gucikke bot wan Acholi. Labolle, lacikke me culo dyang kine mapol adi ma dong gamente dong otyeko, gidong miniwa gen ango? Gilok en ma gin giwaco ni balelo a ni wek wan wamok ada ni gitye ka wacone ni balelo a. Pien ka in ibedo ka winyo coc mukene mubedo ka wot i yamo, kibedo ka yeto lutino ma megwa calo Kenneth omonagi ni they are very stupid. Kibedo ka yetogi i yamo. Now, ka onongo ni onongo gitye ka loko lok ada ma gitye ka loko lok me konyowa, dok kelo wa iye yet i kom lutino ma megwa ma gitye ka cung ni wek giti gini mot mot, kare okato ngec dong wan watamo ni macalo activist watim gire i yo ma megwa, obedo dong gimiyo twero ki ludito ma megwa ni gutim. Giyeto ludito ma megwa nongo gitye ka cayo acwali nining? In ingeyo ladit-ti ben ka giyeto mamani nongo romo kiyeto in, ka giyeto babani nongo romo kiyeto in. Ngo ma oweko kaka mukene, ngo ma oweko ladit lobo pe winyo dog Acholi, ngo ma oweko ladit lobo pe paro pi Acholi tutwal ka Acholi tye ka koko ni gin moni tye ka timme? An amito mokke caden, gin eni omyero wayub iye wangwa pien ni i kare mukato angec jo mo ma wan pe wangeyo kitgi gubino i Northern Uganda i kabedo ma gilwongo ni Bur Coro. I kare ma guo, guo bene ki gala i cinggi, guo ki muduku i cinggi, i agikkine gubuto ki wegiwa, gubuto ki megiwa, guneko jo okene, jo okene wa kobedo caa-ni pe gingeyo ka ma gitye iye, jo okene giminigi two, kobedo bene pud gitye ki two, ma gunywalo lutino ma bene gitye ki two. Ineno we? Ci eni miyo wan wabedo ki lapeny dong i kin pekki mapol adada mutimme i lobo Acholi-ni, ma pe gitego ma Acholi okelo pigi, mene eni dok atye ka mito miye macalo lapeny ni mene ma dong ladit lobo dong otyeko ma miyo wan Acholi wabedo ki gen? Eni omyero wayabo wangwa pe waweko eni obed me politik pien kare me politik ka tye ka bino kuman lamera ocwe waco ni omyero gimine kero en ebed ki kero me cito kede i laka nam inen ka gini kato cito woko. An bene atye ki tam ni kong dong wakwero miyo kwir-o kong wakuru dong wanenu ka tye gwok nongo kwir aye ci gwokke tye tic kwede me bito ka me bito me bitowa wek i kare me agikki dong dong gitweny ma dong bipakalaci ci nongo myero wayab iye wangwa. Meno aye lok ma an atamo ni aloki pien pien ni ka ma dong wao iye kobedo i caa-ni wao ka mo ma dong tye otyeno wao ka mo ma dong ka pe wayabo wangwa ci wabirwenyo lonyowa ma watye kwede-ni. Lonyo ma watye kwede lutuwa Acholi en aye tye ngom. Ngat mo keken ka okwano lobo ka eni ka pe ki ngom nongo konye pe pien lonyoni ma in itye kwede, kwanni ma in itye kwede ni ikwano kun itiyo kwede en aye ngom ma in itye kwede eni. Wan Acholi warwenyo jami mapol ma lukke ki lok me tela ma watye iye eni. Mumyero wayub wangwa matek adada ka wadonyo i lok mukene wangeyo kit ma wadonyo iye, wangeyo kit ma watyeko, kit ma wateko kwede. Ka waloko lok ata ma pe wayubbe, wangeyo kit ma myero walok ki lok ma megwa, ci wabinongo can malit, ci wabinongo peko malit. Ki bene alego lutinowa, waweko dong lok me cimo wang, lok ni ngati rac, kono ngati tye nining, kono ngati kono ngo, giweko bedo. Pien ni kare bene bedo tye ma kare okene ka wapokke i kinwa en aye gibitiyo i komwa malit adada. An amito mini caden acel. Watye ki dano acel ma kilwongo ni Ociti. Ociti en tye i kin jo ma gucato ngom ki Balalo, en tye kit kom kuca. Balalo tye ka tic ki Ociti me cito ka defending gin Balalo, me wacone ni gin macalo lucat ngom gin gipe ki peko ki Balalo. Now dano ma kit meno wabitimogi nining? Dano ma kit meno myero pe waketo ka yetogi, waketogi piny ci watitigi ngo muweko wan macalo kaka Acholi waneno ni gwoko ngom pire tek. Ento ka wawaco ni waker i kinwa, wacak telle i kinwa, wacak mone i kinwa, ci ngat acel acel bicako timo gin mo keken ma yomo cwinye ki tuki balo lwenywa eni woko, weko wan macalo kaka Acholi wabedo rweny ata. Dano ngeyo ngo muweko jo mukene gubedo gu losing influence i lobo Acholi ma dong dano pe luko korgi dano pe tye ka luko korgi pien Acholi gutugo weko lok ki lawang acel ma dong dugo gi gubedo can gitye ka dugo gitye yenyo yo ango ma giromo dugo kwede i kom Acholi ka onongo wan watany ka yetogi watany ka lok i komgi onongo medigi kero medigi tek cwiny weko giwaco ni gin kara wang pud tye i komgi eni aye lega ma mega bot wun lutuwa Lok mo ma aromo lokone mapol pe, lok pa balalo eni onongo polle onongo atamo ni myero an atim ma mega laling laling, ento ka dong oo macalo lok kuman, konyowa tutwal me yabo it ka, yabo wang kaka, me miyo kaka gubed ki gen ni lok eni lok ma obitum, an lok eni bene obitum maber adada. Meno aye lok ma an atamo ni alok wiye wiye ma lukke ki lok kom balalo. Ki dong bene me agikki, amito apo wiwu lutwa, balalo kobedo care gitye ka mito funding lucungu ma meggi i lobo Acholi. Balalo tye ka miyo cente ki lutino ma megwa kobedo care i lobo Acholi ma gimito ni lutino ma megwa ni gubin i kit me tela wek gu defending neno ma meggi. Mapat ki lok pa me tela, jo ma gin ma gin gitye gi influence i lobo Acholi macalo rwodi Omyero bene wabedu kong ma itwa twolo, pien cabit acel angec, ladit pa obibi lawang abiro obino obedo i gang ker pa Acholi. Obino ni oloko lok ango? Myero wabedu ki peny i wiwa. Ka pe wabedo ki peny i wiwa, ka pe wabedo ka ngiyo lok, ka wabedo ka neno mere piny ata, ci wanguko pware ki lok, ci wan macalo Acholi wabineno can malit, wabinongo peko malit adada. En ma megwa-ni aye keliwa peko kare ki kare. Ka in ineno i Acholi, can malit, can malit ma bino i lobo Acholi, peko malit ma bino i lobo Acholi, en Acholi acel aye kelo ki Acholi. An ka to i can, aye to i can ka pi kaka ma mega, ka pi gin ma gudo kom kaka ma mega. Ento jo mogo-ni kono ma gin gitye ka cato kaka-ni, wabitic kedgi gining? Wabimiyo itgi lworo i yo ma nining? An alego in ladit-ti Ben, miniwa kare, ka karene oromo wabed ka waco itgi, wabed ka poyo wigi, wabed ka waco ni bed kikaka ni dano eni obikelo ayela woko, dano eni tye ka timme kuman, dano eni tye ka timme Eno bikonyowa tutwal weko lawic bene kare okene bimako labalabala turu. En aye dong lok ma an atamo ni alok tutwalle bot in ladit Ben pien in itye ki kare me bedo ki kare me loko lok madwong loyo kit ma wan waloko kwede. An apwoyo matek ladit Ben. Apwoyo matek Altur lok ma in iloko. Ah, lutuwa winyo ka dong lokke bene tye ka bino ka man ni, ah, welo ah, welo mere ma dong bino mere kul dwong ata. Ah, welo mukene dong en kit ma ngat mono bidumo aduma. Bosmic, man Bosmic otimo aye odumo lokke eni. Muwacci, um, welo dong en aye kombeddi gitye ka jolo lutino Acholi ma megwa ma gilutela. Welo dok en aye jologi gang. Lok eni olok lok mo mere ma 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 matut lok matut ma ka in in iniang ci iniang. Ya, so man eni en gin ma tye ka timme. Dong ka inen watye ka loko lok kom Balalo Gili eni ni an. I kare ma awinyo gini, ni a ladit lobo owacce ni jo-ni myero gua, ka anyero kong, ka man, man, man otimo kica. An anyero lok eni, pien atamo ini dok man man dok lagweno nino mo dok mapatte ma gitye ka kelone. Pien angeyo gin eni pe dong owacce tyen me acel, Ce ceng jwi kit wa in ka lalu, in itiko mere ciko mere dano acika ni an tika tin tin abibino ka mwodowu ca 11 ci bene pe o imwodo ngat mo. Aya diki dok iwaco akobo nine odiki dok abibino amwodowu dong pe o. Ce eni in anga ma kibilwori in lalu ni eno ni kibimwodi kibilwori ki kit yo ango? Mano in bene dong nen calo bene ka pe no kerri mo me mwodo ngat bene pe ni. Ci An onongo acayo lok ka ladit lobo-ni, ento oye wek awacca man, ni an ada aneno, pien an angeyo nino cuk-ko, man nino cuk ma nongo ka ce inen balelo gitye ka gamo dyangi ma megi ma gukwanyo akwanya ki i cuk, eni bene ngene. Ki moni ma nongo gitye ka loko aloka, pien jo-ni kong wun wunen alany eni ba. Jo-ni gin gikwanyo dyangi lok me mucoro kono ngagi ni balalo pol kare lutwa an ni kit ma akweda niang kwede en aye gin jo-ni gibino giloko dyang aloka gikwanyo moni ma komgi opuke ni dong gicwalogi i cuk ka ma gicato ki iye dong i ngom acholi ku. Moni ma gujony aye gikelo ka camo ngom acholi kakany, ka camo lum i ngom acholi kakany. Ka kong gupuke manok, kikwanyo kicwalogi i cuk kakaca eni-ni. Man en aye kit ma ginne gitimo kwede. Dong, um, wun aryo-ni, uh, Altur wun kacel ki Beto Ocwe, angeyo ni wun wutye i kin i nying ma kikwano ni omyero kigo gwara i komwu. Mega ka owic owil awila iye bene pe dong angeyo. Myero kigo gwara i komwu pi lok kom balalo li eni. Pien lok ka balalo li eni lutuwa papatte tye. Calo en mukato-ni, LC mogo ma wa itye i rwom ma lamal ma cokcok wa i agikkine i LC kwica, ma nongo inongo tye i Gulu Mm. Adit ber. District ka ca ene ni ma ka in inongo okay nga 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 ma tye mito gamo ni Betty Betty Ladit gamo ladit Ben. yes Ladit Ben. yes Ladit Ben. yeah altura te winyi yeah Apwoyo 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 aneno eh, aneno cawane tye ka cito ki bota ingeyo kot dong ocwe tye ni Kaka. kite lok anywal awinyo lok anywal an bene omyero anen lok anywal kot ka ocwe kuman dano nywal matek dong omera de ben Eh, eh, ingeyo eno ma dano bedo i lobo eni tye kit ma lacwec gwoko ki dano ma mege tutwal omiyo an lakwede lok me gwara kit ma iwaco ni Aneno calo gitye ka mina ngec ki diro ni kara an bene atye ki diro me timo gin mo pien pud onongo pe angamo doga wa i lok pa balalo eni pud mucakke eni onongo atye ka tic aye onongo pe atye ka lok ci enoni bed ki tek cwiny ni lacwec pa kwariwa bigwokowa dong an amito encouraging jo mukene ma kare mukene ka gubedo ki kero me winyo lokki ni ma ominigi lworo An amito wacone botgi ni gubed ki tekcwiny. An kena kena eni bene atye ki kit diro ma Lubanga gwoka kwede. Meno eni atamo ni myero awac labongo lworo. Pien ka, ka aketo ni abed lwor ki tic atiya ma Lacwec omina eni, ci aneno calo can malit tye ka bino i anyim. An dong ka ma ao iye ladit Ben, an angeyo tyen lok ango muweko an atye ka kwo i lobo kany. Ingeyo ka ipe ki tyen lok me kwo i lobo kany, ci weko ibedo ka cabbe tutwal, ci weko ibedo ka loko dogi, itye ni iloko gin moni diki dok iloko gin moni diki ma dok icito ka moni, ci weko nongo ka cungoni bedo pe macalo dano. Ci an amito amito ni a encourage acholi mukene ma padi padi ni waribu cingwa. En ma lamin ma bedo ocweyo oloko lok moni ni an amito wacone ni wek tic otine dano ngeyo ngo ma mitte wek tic otine. Aketo ni dano ma tye i field sometime nongo mito pikipiki. Wek nongo oo ka moni ma nongo tic otine iye-ni. Gin eni mito ribo cing. In ma itye ka mabor-ni, in ma ipe ki kero me o ka moni-ni, in iromo cung i lok eni nining? Ladit-ti bene dano maro cung i lok kit eni polle i lok tutwal, ento pe gikato i tic. An dong ao loko ki lok, oweko ka dong ineno ite kare dong anongo ni kony me lok tutwal-li konye ki ngo ka pe dong lokke dwogo tic. Ci Acholi bene an aloko bot Acholi ma mega-ni, Acholi ma megwa-ni ni, Ca okene kong giwek lok obed i tic. Ka itye Ulaya me itamo ni iromo dwogo gang, pe ibin ibed ki i taun ka iwaco gin me ico tok dano ento nongo in jo okene oto. I dog lweny ka itye ka wot ma itamo ladit-ti bene cac makiko. Wacito i gin lawang acel, wacito i gin ma pe dok kinge iye. Lanino ca lamego mo omego mo obino ka cato cak pa balalo botwa ka eni. Wawaco ni cito cet cen ki cakki-ni, imito neko acwali me ngo? Okato munyulo wa i komwa, inyulo wa inyulo wangi i kom anga nongo muti kany. Ci eno meno dong tye i kin tic. Tic mukene tye kede in itye i taun ka ineno balalo bedo ka poyo wiye wacci ni cokcok dong wabitiyo i komwu ka pe wamito a. Meno bene tye i kin yo acel. ma waromo konyo ki ringo balalo. Pe ni omyero in ibed wa i caro kuca ci wek in itam ni ibed ki kero me ringo balalo. Yo me ringo balalo dwong adada. Me acel ka ikwero cako balalo oko, balalo cako bedo pe ki kero. Me aryo, ka mo keken ma gicito iye iwoti ipoyo wigi, dukan ma gibino ka wil iye iwaco ni dong gin acata peke. Dok ilubu ka imito gin ma in itye ka mito wilone-ni. Meno bene tye yo acel ma wan waromo ryemo ki balalo. Ki dong legana bot lukaka ma mega ni, kong dong gigwokke lok me cak giwek obedi, cak pa balalo pe kimat. Dok pii ka ma ka ma lacoli ma megwa gijolo iye pii kigwokke joni romo wano wao joni romo wolo wao pien these people they are very dangerous gin aye gukelo genocide ka iwinyo lok a genocide ma gin loko ni gin aye gukelo genocide i 1994 ma kineke ki dano matek i Rwanda ni i Congo bene gitye ka neko dano eno myero alok labongo lworo ku pien tye record ma dano ngeyo tim ma joni gitye ka timone ci an dong aako malo angeyo ni kare biromo ci dano biniang ka ma mudukuna tye ka dok iye. An pe alwenyo ki muduku ma dano ngeyo muduku me lobo-ni, an alwenyo ki mudukuna, en aye lacwec. Meno aye lok ma atamo ni aloki, ci dong atwe ki lok ma mega i nino ma tyen. An apwoyo matek. Hello? Hello? Bene pud pe wagudo. Yes, um, network tye ka timme lakit moni. Ya, kit ka aneno calo iwacci no bene cawane tye ka cito, atamo ni omiti uh, an ami boti kare uh, wek wanen kit yo me dolo doge. Ki, ento amito ni kong wan waloki pien ni an anongo report bene en kit mukene ma in aneno itemo gudo kome ni. Lokke pe ka winyo. Pol lutino ma megwa man Acholi kikome man ma gin Lutwa timowa kica network wane tye lakit moni kenyo ya an anongo report ni lutino ma megwa ma gitye i ngom kakany en aye gin gitye ka gamo kombiti dyangi pa nyo lee pa balalo gin gitye ka gwokone i adwol ma meggi ma i kine kenyo an anongo report ni Baleno mukene bene dong gitye ka bino ki wigi ma gin gibino giryeko girwako gine dyangigi-o i adwol ma migi ka dong gicako loko lok me pacen ki ngagi-ni. Ka in latin Acholi ma in itye ki adwol-li, gin gibino girwako dyangi ma meggi-o boti ka dong giwinye i lok me adi ma omyero kiwek boti ki dong onyo nongo tamce dong gin guyeko ka dong gicako lok lacen ea nongo dong kong gukelo dyangi-o boti ci Pe angeyo record eni ka kitye ka tracking maber lutino Acholi ma gitye ki dyangigi gitye gin adi ki dong gitye ki dyangi adi adi i adwol ma meggi ki dong ka munywale nongo onywalo awene pien aniang ni Balalo tye ka timo bene kodi trick macalo meno. In amito ka ikonya kong ki dong imi kong ngo what next kitim ngo dano tic pa lukin gang tye me timo ngo pien an ki inena onongo dong aneno calo wai dano myero cwinygi obed yom ayoma pien ni ladit lobo oloko lok eni con onongo dano peke ki kero ento man kobedo dong dano tye ki kero dano dong tye ki dwan ci wek labongo balo kare wek ami cawa ka ilok kong inyam kong itwa lokke. Ya apwoyo lwak kong dok lok me dyang donyo i adwoli ma in pe ingeyo ni eni lok goba. Ngete nga ma wiye romo bedo tek me royo milion kom milion madwong i adwol mo ma en pe ngeyo rwode. Eni mono pido, pido ma tere otuc. Kekene gigwelogi o giloko kedgi o gicen ni jal wek wan odony wabimini wel eni nyo iye dyangi eni ni bedo wel eni bedo megi. Ma anongo ni lutinowa gitye ka rwenyo dok ka nongo dyangi tye aryo nyo adek igamo pa jo ni imedo iye ibirwenyo wa ki megi ni weng. Itye ka mito mere rwenyo dyangi wa ginongo gayi mabwub i dudi. Awaco nino ca i recording a moni awaco watye ka dolo tac me yeyo dyang i wi joni eni gubiyeyo dyang gubiwoto kwede me tere i Rwanda. Kong wabiweko iyeyo dyang i wii wabicokke ki wang apar me tingo dyang yeyone wa i dye wii. Wabimiyi pwod ma rerep pien watye ka mini watye ka miyi tam ni dwok dyang. Myero kong kinge ni Acholi tye kaka mo ma cwinygi leng ma pe gimito jami pa dano. Pienne ni dyangi pa jo-ni obedo kany ma ka dong wan orenyo kong wamwodo jwi. Acholi lucac tye lungala pe gimito gin mo pa ngatwu. To the extent me wacci ni jo-ni ocok jamigi gucit kwede muleme. Acholi pe mito jami pa dano wan wan lungala wan lucac wan wan lungala pe angeyo leb ma myero ati kwede. Ma in icamo mooni i nget acholi, acholi kikome ba, icamo jamini maber i nget kiti kadi ka ineko biwacci iye ngo. Ka in pe acholi grafted adada eni ma meni nyo wuru oa ki tung i rok, ce meni ki wuru bedo pi wa acholi we, cwinyi pe pe cwako gin pa ngat mo. Aloko eno ni amito alok i lok me wai gimito timo gwara ki wan nyo cwinygi mito ni ginek wa wan jo moni eno-ni dano ma abila woto kwede nekone tek me wewe dano ma abila woto kwede nekone tek mapat obikato ki i ngete eni niang ene dong okato otime wang adwong ka mito neki keken jo dong gitimo ma gimito wa gang bota kidii but Lubanga bene tiyo Lubanga pa kweriwa ni tiyo i yo mapat ki yo ma gin ngeyo ni wek an an anongo wot dyewor yot loyo wot dyeceng kodi angiyo kede angiya ya dyewor bedo iye yot loyo bedo dyeceng pien laming dano ma ming ki dyewor nongo ngeyo en ryek pul ineno co tye ni nek ka tye wan pe waparo ne ngat tye ki program me neki onek mere nek dok teke ineno kineko lawoti me ingeti pe idok ka koko pe idok ka nenone cit acita anyim Mono mere cik jwi awaca wa ki luwotwa ma wawoto kwedgi i field. Wa tek ineno dong kineko lawoti i nyimi kal me wiye cit acita anyim. Oto pe dugu kono omedde ki mission diki ma dong kikoko lyel lacen nino lyel gworo lyel gini gidiro. Ka otyeko mission odugo ojuko lyele ci olwongo tipone dugu gang. Kadi lak mac ci okwanyo ki i tim ka ma kineko iye diki ma kidwoko gang. Co to mo ma dok nyen peke dano pe olwor to joni eni gubino ka nek te lokke ni wan myero wayubbe me nekogi myero alok wa labongo lworo ngat owee ineki in dok pud imito idong adonga keken nyo ingweny leme nongo wii tiyo. Co bedo me yubbe buto me ngino cingi apwoyo ni ka iwoto i dye gang nyo i kin piny wa inongo dong bad dano leyo jar acwali ka wa ileyo dong ojar i bad dano nongo dong in ingeyo dano tye ma leyo jar oko ma jamine weng pe tye kit bal mo an atye ka neno mere dong victory keken kine wan wamito pe mapat ki ngom keken aye odong. Ka inen balalo diki ma ibicito, wan dong odugu gangwa kany i lok me ot, i ot dong. Lutela ma megwa kit ma gurwenyowa kwede. Anga owaci ni balali car kany na wan wangeyo jo ni eni. Jo mukene ki pa lar kany bene po po pud pe oo wa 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 i gulu city kany pe oo. Ci onongo balali ne kikwene? Onongo balali nining? Balali oo nining gange? Wadugo lacen ka cimo wang lutino ma megwa ma lutela ma wabweto kwir igi ci gucito gungeyo Kampala for the first time ci gucako time ni dong gitye yenyo cuk ka ngom. Gucako dugo kwede kany me wacowa ni ngomwa eni-ni gamente bimayo ka pe wacato. Kelo lok goba goba lok eni gidwogo iye lacen can pud nine kur kong dong waryemo jwe ocito dok kiryem lumuku waryemone kacel ka ineno waryemogio wan dong odwogo gang pien acholi it acholi eni-ni me kare-ni pat pe winyo lok niang pien acholi in iromo loko nyingi keken ci yeyo ni eni in. An bene eni aromo bino aloko nya ni laker Krictian. Acel biyeyo ni eni an laker Krictian kwona bene gingeyo maber ni an betini. Nen ka NRM okwanyo A keken ci giloko ki M. NRM, NRA okwanyo A keken oloko ni M ni NRM. Kombeddi weng guyeyo ni eni pat NRA ma nino ca-ni. So Gin kite kite dano niang kwede ki jami dong bene ocungo wiya. Jo me ma yam oweko mu deno can oweko tye kit tye ni wek pud tye deno can kit tye ni wek wudoko lucan ni. Munyini ka okwanyo A o replacing ki M in dong iyeyo. Icako dong ngwec kore ruk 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 dok bene pud ingenyo iye leki. So jami eni weng wabidugo dong iye aduga. Jami eni weng wabidugo iye aduga wek dano onge ni NRA NRM gi wek inge ni nga ni weng gidugo aduga kong dong balalo oa kong dong wamiyo kare ki luditowa ni ba me tic guteb jo tye cweyo coro ba jo ni tye ka cweyo coro ki wek jo ni oti lok en ma dano tye loko gin ma pe gingeyo ni Kimi dong kare kong ni jo ma gitye ka lok matek-ki. Apwoyo lawor i forum mo, mego mo okati ka yet, tye ka yeto ngat mo marac adada ci ngat eni owaco ni mego-ni wiye pe tiyo kare eni wa tye i cola me balalo in itye ka bino ka tiyo mono me politic at this time wii tiyo. Pe lok ni lok me politics kadi NRM gitye i primary election ma meggi ni me pe giweko oruc wi dano wek joni otim comedy gi ni an alwongo ni comedy jwi tim pa NRM eni alwongo mere ni comedy eh pien acel obedo ki stress gitye ka yenyo ka yweyo wigi wek gitye time keken gitye time eni wek gutime kwede kenyo wan dong kong wamede wunu kit wa i tic gipoko ni Jo moni ma gitye ka timme pati i NRM giminigi kare gumedde kwede, jo moni ma gitye ka neno yo me joni mono gukanne kwene tic tye, tic tye matek i dye lum, tic tye matek i dye lum lutwa ma gitye i caro nyo lutwa ma gitye ki smartphones wutye ki cim itye ki redio ka i ca me lok ma i redio ma pire tek jo ma pe ki redio i ngeti ni cito kunu ki redio ni ni wek dano weng owiny lok pien redio pe i doggola weng wek dano weng owiny lok tek itye ki television gangi nen ni i cawa me lok ma pire tek lwong jirani o ma gipe kwede wek obin kong obin olok ki kany nino ca ma laditwa oga latingo gin ni Dokta Mona gitye i UBC ot opongo arweyo dano arweya calo wai wiya obale o dano ngeya kede arweyo dano ma kibedo wa cawa abicel ki dakika abiro ka joni timo program gi ni so arweyo dano wa jo mutii watingo TV wakelo wa woko i dyekal Nen ka. Wek dano weng onen guwiny gunen te lokke ni ka itye ki cim ka itye ki radio wek gin na tye ka wot i nyonyo pa muno la dano me kin gang onge. Mono enoni tye i kin lok ma tye. Ka lapeny mukene tye, pud wutye agonya, ento ditte ki onyoni dano neno kadi wa i nyonyo pa muno pe dong amar tutwal. Pien doki aniang dok gin acel ni i WhatsApp group kare in ibedo wa ki ngat ikwiya nongo labwolo mo mere labwolo mo mere ma owilo MB me ciling 250 tye nyweno wi dano ki lok ming. Jo ma lyak gire bene tye gito dong lubwolo eni ma gilwongo A ni M-mi gitye yelo wiwa ma konye bene pe. So igamo lok pire tek lok okene ibwote ki kit nongo gutime kwede kunu. But WhatsApp group bene okonyowa pien oweko wanongo OGs ki OBs ma megwa ma onongo dong pe waniang kakagi ni. Wek wadugo ngo full board. Ma ka pati tye dong ineno a en man lutino kwan me kare cani ononge be ononge bene. But bene omyero ibed maryek pe ni OB ni OG ni weng tye jo mabeco. Ca mukene bene en gin jo a Father Eric ca owac kede ni. Wow. Jo ma cako ngwinyo yeng nongo wiye owilo ni. Ah. Cam onen. So kakana wun ma wutye ka nenowa ki but piny apapat, support mo keken ma wun wumiyo iwa yom. Support me tam. Yeah. Support me poko ngec. Channel me Lakwed TV kiromo yarone nining ka wun jo ma gwoko tye ki kero? Kiromo yaro Lakwed TV doko television madit i yo mene? Pien ni kerone ma tye kwede ni anongo ni tye ka tiyo tic madongo. Ka kit yo mo an ngat lok me nyonyo pe angeyo ka kit yo mo tye ma weko obedo calo iwaci UBC gi calo iwaci nga nga gi ni ma nongo tye ki channel ma mege ngo ngo gi ni kiket iye cing wek okony wan tutwal pien dano mucung kwedwa i kare eni ma pe yot-ti ka giromo yaro nenone ni ci kinene kiyaro nenone ni mono lok eno apwoyo. Apwoyo, apwoyo lokki tye maber tutwal. Man dano tye ka coyo coc mabeco, waneno Bonny Inspiration, waneno John Kabajungo. Ingeyo dong nyinge bene dong koni dong wadoko lwor bene muwaci ber tutwal. Ingeyo Kabajungo gire ni dong Ka pe dok waniang maber tutwal koni, waromo cako tamo ni man dong koni nongo dong balelo ma gwoko rii kakany but of course angeyo ni nying dano bedo gwenye lakite mo kenyo. An apwoyo matek Joan Kabajungu muwaco ni enoni en eno ba like In, pien ka Belel pe romo coyo i leb Acholi, so man eni nongo latin ma botwa kakany ma onongo gire nying i kit ma eni-ni onongo-ni. Ki dong en bene omedde kun obedo ka pwoyo lok ma in iloko tutwal aye kun tika waco ni lok ada ya ki Jon-ne otima kica lok ma en lok ma en oloko oloko lok madwong tutwal kakany. Lino Gomic tye ka waco ni this, all, all this is the reason behind Museveni's constant rigging of election and staying in power illegally. He will never remain in that power forever. An angeyo ni lok ma Lino owaco ni jami weng tye ka cakone ki agikine ento karacce dong agikine aye pe wangeyo. Ki dong Joan bene tye ka waco ni hehe an latin aloko lum pa Okay, wapwoyo tutwal bene latin aloko lum. Ya, ci man ber tutwal. Ah, mondo onongo okwanyo okwanyo lworo moni ma nen i cwinywa kakanyo. Eh, kanen kong. Um, coc tye madwong lutwa kakany matek matek adada um, ma amito ni walok wakwanyo wunu weng kacel acel. Emmanuel Atube tye ka waco ni hey apwoyo uh, Diben rini man Emmanuel ki i Kenya mot bot Betty wapwoyo tutwal uh, en ange ni owinyo dok bene nongo ogamo Betty ni be dong en Betty kikome ba acel. Pingo Betty Betty ni ah, dong Betty ne bene dong giti tek. Ka inen kong calo Betty pi gombe yang be ko ocung kong lakit mo ma tek be oba. Ah, man dok Betty ocwe ah, wun Betty dong odonyo i record ma pe tuko tuko. Kidega Walter tye ka waco jalo mera wutam wutamo kom tam kikome me ryemo balalo ki i kom ki i ngom pa Acholi o tiyo atek cwiny ok pwoyo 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 tiyo ki tek cwiny ya wapwoyo tutwal man lok mua ki bot Walter Kidega ki James Ogweta tye ka waco excellent point man tye ka kati ki lok ma mego Betty Cwe owaco kakany. Ki dong kare odwogo gang tye ka waco laditi Ben apwoyo adada pi jami weng ma itimo me ribo kakawa. Pire tek tutwal ki wan kaka Acholi lacwec omed gum madwong med anyim wod luo. Oh yes, yes. Pwoyo tutwal, opwoyo tutwal, opwoyo lokki man eni-ni. Network-ke timme lakit moni, timo wa kica lutuwa ki dong Walter tye ka waco ni kong mukwongo warwatte Warwatte wunu ki jo ma gucato ngom, wek waribu dogwa acel, pien dong ngom odwogo i cinggi, cente mege to nono. Yes, atamo ni eni ca mo an abimiyo bene tam ma mega macalo Diben ma lubbe ki lok kom ngom ma balelo gitamo ni gin dong gigine-ni. Ki dong wa ki dong jami mukene tye ni okay jami ki dong jami mukene tye ni ka waloko ka waloko waweko obed i leb luo keken pi wek pien pi waweko pe waweko guniang ngo ma watye ka loko-ni. Man, man, man tam maber matek tutwal ma Walter owaco. En omiyo wan watye ka nyamo lok eno ki leb me paco, wanongo ni leb munu bedo pe omyero odony adonya iye. Wapwoyo wun ducu, an lapeny ma mega acito bot rwodi me Acholi weng gigi oling mot do. Ee, rwodi dong ka wun wuwinyo ko gam lapenye eni ba, pien wun wulingo mot man dok lok ma nongo tye kakany. James Ogwera tye ka waco ni kwo Ulaya tek pe item. Bet man tuci lok me nywal. Okot Patrick tye ka waco ni that's that's good topic Diben. Apwoyo tutwal Okot Patrick. Okay. Gin aya, gang tye kany, iweko lagwok gang bene bedo kakany. Ka in idwogo i sama olo i gine sama winter gikono ngo gini egini. Ee, nongo bene yub tye ka wot iwot ki paco kakany maber ci nongo pe rac tutwal. Ok, Joan tye ka waco ni lok kikome man tye ka cwako lok ma onongo wun wutye ka kati kwede kakany wun ki Altur. Um, ki dong Kisa Ibrahim oketo mere cinge aketa keken ma nen calo jali ka pe dong le movement ci dong pe angeyo. Anyway, onongo omaro gire lok amara pien aneno oketo cinge weng ngo mere ocimo amara kenyo. Aya, uh, Walter tye ka waco ni cwinya cwer matek ka jo mukene uh, cwalo lok megi i leb muno. Okay, eno ni nongo ber gire kur pien ni nongo mung gire tye ka kato lakite moni kenyo. Ok, kare odwogo gang bene tye ka waco bedo cwer the national the natural mother iyomo yam iweko anyero ya ci dong otugi gwoko bene twon nyero mo i agikine ka kenyo ma laa ki akia ki i doge ni tiyo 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 ya ka in dong inen ka kenyo so lokki ni an pe anyero kena kar luny konya ki nyero bene tye en bene omedde kun wacci Ah, ladit Candano Felix Altura apwoyo winyo lokki an apwoyo cung pi kaka Acholi ah, lacweco mini gum madwong ah, nino ki nino ducu mede anyim wod luo man lok mukati ki bot ah, mera okaro dugu gang ma en tye lamemba me Lakwed TV Man pe omyero wiya owil wacone. Ki dong, ladit John Ojara tye ka waco ni, Lamego Betty, you can say it again and again. Uh, number is power. Absolutely. En eno do. Ento, uh, odyek twero twero uh, odyek twero dwogo i laa romo ki peke koce. Uh, Twolo wang mitte yes. Jok amalo man lok ma okati ki bot John Ojara pwoyo matek. Joan tye ka waco ni jo moni ma tye ka cato jo moni tye ka catowa yes man lok tye ka kenyo ma I think man ma lubbe ki jo moni ma gitye ka ka gamo dok dyangi gigwoko i adwol ma megi. John bene tye ka waco ni nen calo gopa tye iye, atamo ni gopa nen calo romo bedo bene pe ba, en owaco ni pien mitigi nongo ni watum watum mo eh mitigi tye ni watum mo ento lacwec kikome pe obiye. Man lok ma nongo tye ka kati ki bote pe giminigi kwir. Ya, man jo ma nongo gitye ka bito kwir kun mitigi tye calo me me neko Acholi pe omyero ki pe omyero me tyeko Acholi pe omyero kimi botgi kwir. Man lok mukati ki bot um, Joan. Okay, network network tye ka uh, network tye ka yelowa manok. Uh, it is utterly shameful and deeply deeply uh, dangerous uh, for the Acholi to keep entertaining the Balalo questions uh, intertwined uh, with any so-called uh, dirty syndicate. Yeah, man man lok ma pire tek pien ni ka dong wun wutamo ni wuromo uh, hacking uh, system pien monyi to, to be honest wange ba Betty an pe angeyo ki yung boti kunu but uh, report ma atye ka nongone ni en aye mony tye ka ticco ma tetek me lubo order pa ladit lobo. Ma pe angeyo ka gwoki goga mo bene tye iye kodi moni ma obedo i wang mukato-ni. I think this one to me kit atye ka winye kwede nen calo mony tye ka tiyo tic mada ma ka in nongo ceng jwi kingeyo ni itye ki dyangi pyeraryo ki wiye Ento dok kibino kinongo dong itye ki dyangi miya ki wiye, kicako penyo in lapeny ma tetek. A Dyangi ma megi-ni bene nongo neno dyangi pa balalu. Ci atamo ni lok eni koni bene ca mo in eh, ka inongo kare ci nongo myero igony tutwale ka watye ka lore. Um, Lino Gomic tye ka waco ni uh, this is no longer merely a matter of uh, herders seeking pastures. It has been um, a calculated assault on the land rights, uh, dignity, and future of Acholi people. Man lok ma Lino Gomic tye ka kati kwede. Um, ki en bene owaco ni um, far too long, certain leaders, businessmen, and so-called investors have colluded behind closed doors, selling off or leasing large tracts of of Acholi land under dubious arrangements. Ya, eni otime gire matek ma bene pud tye jo okene wan wan wange wabiwoto nying dano ba bete an pe angeyo ka eni gitye liweng kombeddi mere pud watye ka cako tero acaka ento niang ma lacen ka wadugo kakany wan wabilwongo nying dano en ma gitye ka timo gin eno liweng wek kong dong acul ongegi iwaco ni yang an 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 God lokke dwong um, wait eh, nongo wakwano uh, Omara, Omara tye ka waco ni actually people should know that if they want to end this then Ojara should not go back uh, to parliament and that's the naked truth we cannot run away from. Wow, man oh man Ojara Penduzi man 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 oendo yes pe pe kitye pien pe watye ki Ojara mo mapat ma tye i parliament uh, mapat ki Mapenduzi so no man lok mo mar tye ka waco ne en eno uh, ki dong Kabajungu Jowan tye ka waco ni uh, pwony mitte gire ya pire tek do pwony mitte matek ateka aye uh, myero myero kipwony pwony These uh, shady dealings rarely benefit the ordinary people uh, whose livelihoods depend on the land. Yes, pud bete na ne owaco ka en ni eh, cam ma nongo in ipur mere dyang bino mere tuki wot mere camo liweng kare moni giwaco ni awinyo ka gingalo ni giwaco ni gin gingeyo ni calo bel kili en ma nongo kipito i poto ni gin gingeyo nongo ni eni lum En omiyo nongo dyang kiweko dyang bino ka camo bel pa dano pien gitamo ni lum. Um, instead, they live disposed, divided, and vulnerable to further exploitation. Yes. En gire lok ada. Uh, okay. We must remember that uh, land is more than soil. It carries the graves of our ancestors and the identity of our clans and the survival of generations to come. Ya man lok ma pud tye ka medde kun a ki bot Lino Gomic uh, ki Joan bene tye ka medde Lok maber, lok maber enu ya we eh ma waco ni ayelo ye kono ngo iye kono nga like that's the like no lok ma kiloko maber ma en tye ka gamo kore maber. Um, then Lino Gomic tye ka waco ni it's uh, unacceptable to allow outsiders, uh, some of whom have repeatedly violated local customs, trespassed on private lands, and shown utter uh, disregard uh, for community protocols uh, to settle or Yamani Kenya dong. Angeyo ni kono medo cito anyim or uh, operates under the cover of sacred deals and politicians protection. Yeah. Man lokke dwong mere ata kakany entertaining Balalo and uh, tolerating these syndicates is opening the doors to social unrest, uh, cultural erosion, and environmental degradation. Man lok ma bene tye ka kati. Uh, it risks igniting conflicts that may um, spiral out, uh, spiral out of control and spill blood once again in the region that has suffered enough. Man lok tye ka kenyo. Uh, wow, lok cococ-ci madwong kakany, oye, oye weka Akwany wi wi coc tye madwong adada kaka eni-ni. Um, uh, lapor ma en tye lamemba bene me Lakwed TV ci owaco ni ka wan pe wamare ci dong anga myero aber mada ki kakany ki dong um, uh, wait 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 um, okay Al Alfred Banya uh, customary land uh, collective uh, land ownership I think wait I need to see this I need to see this I want to make sure ni uh, uh, pa pa weko kama oh yes ka eni ni um, watye ki watye ki Dr. Watye ki Dr. Alfred Banya kakany. Eni omiyo uh, wine uh, omyero Okay, I, I, I think I'll get this uh, chichake. Kamano eno choya kiter kakany. Uh, what is com- customary land? Mono la la peny ma eno penyo. Kidong uh, uh, ladit Alfred Banya bene omede ka moni ma aneno. Uh, Ywayo moro ki lakarakidi okelo peko woko i komwa man oywa moro ki lakarakidi dong gukelo peko dong i komwa en man lok mukato ki bot lapor ma en owaco ni ogamo bene lok pa ladit Alfred Banya ma openyo ni what is customary land ci en dong ogamo kun wacci ni customary land is a collective land ownership man ogamo macek mayot bene ma ka dong nongo bene weko dong niange doko yot tutwal ki Sam Samex Okum Okum tye ka waco ni I'm happy that suffer water ki Bosmic adek. Bosmic the original, Sister Bet Betty Bosmic and Omera Alturo Bosmic. Thanks. Wait, wait. okay. Before God, God, thanks, thanks to God. Like that's what he's saying. For matek tutwal. Uh, Odong waye gine dwong tutwal. Uh, Okot Patrick tye ka waco ni I am live from Amuru wapwoyo tutwal mot wa dano ma tye i Amuru kunu ki kunu uh, jamine kor tye ka wot nining ki botwu kunu. Uh, and Walter tye ka waco ni Akol and Ojara should not go back uh, cause they are the ones selling actually. Uh, man lok muka tye ki bot Walter. Uh, pwoyo, pwoyo tutwal. Uh, ki dong olak oto tye ka waco ni omer ki lamera loko magi omyero kiti i komgi. Myero kiti i komgi. Okay, man lok mukati ki boti. Alright, ki dong lutuwa coc dwong ba. Um, otima kica pe ka gwok tim mo ma nongo an akalo pien gidwong ma pe tuko tuko. Mono lok man okati ki i kom ki bot olak oto ma en okati-o. Ah, oh God, oh God, oh God, oh God. Daktar, atye ka neno coc, coc dwong tutwal, dwong ma bene pe obikwano i tum. Ah, Joan Kabac. Jong tye ka waco ni Betty wamari mada warwatte mi mede yes man man gine vote of thanks yeah ki dong man eni ni Okaro dwogo gang tye ka waco ni lutino Acholi ma tye i tim waribo cingwa ki lutino Acholi ma gitye gang ki tam acel meno kikony kaka kikony kaka wa adada ki roco jami weng ma odwoko kaka cen. Okay, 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 okay. All right. All right. At George Odong apwoyo tutwal coc me coyo kakany ki dong FWNL tye ka waco ni ki twero mukene tye ki luduku pingo abili nyo pe giromo mako balalo ma gitye ki luduku AK-47. Lapeny eni, lapeny eni an apenyo kany ma apenyo kany ma wa ngat mo ma gama bene pe, wa ludito mony mukene ma an angale kedgi ma mukene bene aloko kedgi, an apenyogi lapeny eni ngat mo ma dok iye peke, kicuo mere acuwa bene pe be iniang ngone, ci omiyo lokke dong ocito ci doko tek tutwal. Um, lapeny pud tye ka medde kany matek beti, ento mukene dong uh, neno vote of thanks dwong ma dano tye ka nyuto mere mar boti ma pe tuko tuko kenyo beti. An dok eh, um, Wek dong ka aket display me comments pa dano ki i bute ka mo kenyo weki lok ma nongo dano dong tye ka loko kinen dong atir kakany wan dong wow wow okay dano ma kilwongo nyinge ni Onek Pii tye ka waco ni oh wow thank you so much omiyo super stickers me dola Roma dong dola abic pien angwen tonne abongwen abongwen man dola abic opwoyo tutwal onek pi and this is something ma omyero dano obed ka timone man ber tutwal pwoyo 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 matek pwoyo matek tutwal. Ma en coyo bene kaka en kun ocoyo ni greetings Lakwet and our lovely sister Ocwe thanks for everything and guys do for our people okay thank that everything that you do for our people man lok mukati ki bot Onek P opwoyo matek Rwot omeddi bene gum. Agree live Simon tye ka waco ni this is the only time we got to evict Balalo from our land those leaders who who are connected with Balalo with Balalo should not be voted back to parliament. Wow! Lok ca dwong Pe kwane tum. Wutima kica lutuwa, pe kwane tum, wuweko wot iringo ki i bute ka kenyo. In dong imedde ki coc, ko wek ami kare ki Betty wek odol lok ma mege. What next? Yeah, apwoyo dano tutwal. Apwoyo wun ducu ma wutye i but piny. Cwak ma migwu pire tek. Ingeyo ka dano tye ka ngwec i ka lutuku tye i dye bar, jo ma gicwako i tenge ni ee miyo mural weko lugwe odilo gweyo maber. So lok mo tye ka miyo me diyo cwinywa wan opwoyo tutwal. Ah, lwak ducu ma gitye i but piny ma gingeyo ni gitye ki cwiny ni balal myero oa oko, pwoyowu tutwal gum tye kedwu. Wadongo cingwa i te jo-ni wanga dong gucito jwe in igoyo jereken paka i poto ceng. Co jo-ni gubia, atye ki tekcwiny kadi bed ni tek challenges ma wan watye ka nongone kany peki ma watye ka nongone dwong ba dwong matek adada ento ka dano tye i dog lweny pe maro waco gin matek-ki weko balo cwiny dano. Weko kare ca ma ineno atye i buc ka kicito ka lima awaco ni atye maber ee awaco ni atye maber kare ma akati atye ki arem bene i ot ka kimako kiwinyo lakwed maro rota tutwal awaco ni atye maber gin marac pe nongo ca mukene irem iwor pe inino itye marac Kakare. ento pe Yeah. iwaco wek pe obal cwiny dano ki woko kuca. So Mm. tye ni jami ma watye ka nongone ma i dye tim kuca pe yot ento twere dano pe obed ki lworo pe kibed dok i taun kare eni-ni kare ma myero pol komi bed gang dong bed ngeyo ni an abwoto ka ma atiyo iye o wa i dwe me aryo Mm. aloro ot ma wa jami me fridge acel anongo otopo weng wa i dwe me aryo Amoko tamma ma acwiyo i cwinya ni an abi kong arii i kor joni bene acitoro can ki lutuwa kong pien iromo cito gire inongo cene mogo ka iyabo otgi nga nga-gi-ni bongo an lakwoc bongo pe kwok obed kunu okura nino moni acito anongo yo omwodo makato wel lim madit kato milion aryo bongo ma oyo obalo. So eni pire dong pe tek pi te nini eni ni. Pien gin acel tye timone i kom lutwo ni kato wel cene eno nio. Oyo mwoto weng. Bino ma wa inongo mukene pien lonyo tye ite ngom ka ma wawoto i wiye eni. Lonyone yang bedo lony me milion aryo keken. Eh, So konye pe me bedo ka ryemo anyeri kun nongo gin moni madit tye anyim. Neno jami ma dong pe dong gin tutwal i kom dong gibworo bedi. Ma Ah, wek kodi hello. ma wek kodi tim me buko ayita ki yenyo anyeri. Eh, so waneno maditte te lokke ni ka inen gin na ka i- ka moni ni ma romo miyi freedom moni me tiyo tic pa kaka ni mukene ni bwote oti kong eni en dong tye ka cito wang tol ma pe waweko jo-ni oywe, pe waweko labolle lawor maca ma cung i oroko ka ma gin gure iye-ni, ao mere ci acibo pikipiki negogi cen ci awoto ci acito ci acungo laling aneno jo-ni ma cok dakika aparabic ma acung i dyegi ci gucako rweny ki acel acel gipenyo is this not the lady? Giwaco mere kit eno-ni. Acungo liling ka kenyo ka ma gugure iye madwong-ngi, gitye ko ka poko lok, gitye ko ka timo ngo, gin ginge gigi. Gurwenyo weng acel acel, te lokke ni ka komwa eni-ni dong jo-ni dong gilworo, te lokke jo-ni gubia dong. Bed dong myero aa. Ma ka itye ka nenogi myero inen ki wang pa Acholi, wang pa Acholi ngeyo, ologi piny. Wek joni kong gunen wang moni malik-ki wek joni oa. So tye ni watye ki peko me giwot pien kombeddi cawa-ni wa boda boda pe giye dong ni wapang wa pikipikigi. Lutwa wun kong dong wutem kong lokke. Itye ka pango pikipiki giwer aweya, giwer aweya ah kor gin moni tic moni tye oh ka pud amito cito ka moni ngo. Nongo program ma kigoni iye cim ma tye mito oyotoyot-ti dong dano nongo dong gutwo dong ka kuri. So dano pe ye wa miniwa pikipiki me apar eh. Dano ca mukene bene nongo wadwong itamo ni ka orai cen onong mutoka mo oterwu ka moni pi oyoyote. Wogi mutoka bene pe dong giye wa tingowa me cwalowa ka ma nongo watye ka mito cito iye ka nongo namba wa ne dwong dwong pien ni gineno nino ca kimako wa mutoka ma kimako wa i lok abalalo ni. Kimako wa mutoka bene atir ni mutoka wi police gukoko ki twon cente. So tye ni dong Peko ma watye kwede eno, an nongo ken tim bor adada, lobo me Acholi lac ba, lobo me Acholi lac adada, ma nongo mitte gin wot, and gin wot eni dong en pekone eno ngata dong ye bene pe. So mo peko ma wan watye kwede ma wun lwak myero wubed wunge. Eh, ma kono yam bene lwak olo to gubed ka rayo alip acel acel alip aryo aryo ko olo pikipiki second hand nene gimayo gi me loni olo koko ononge wa dong be acel aryo mo ineno ento pe Yeah. ngat mo Ah, pe Betty, Mm, Betty, Betty, wek mm. angol tugi kong. Amito in ikwan namba cim i yamo kakany. Wek ka ngat ma Mm. nongo tye ki cwiny me kaka, cwiny me leb, cwiny me acholi, wek twak okubbe kidi o direct me penyo kit yo ango ma nongo kiromo konyo ki in wek nongo kinen ki yo me konyo in no i kit lok me gin wot. Mm. Kong in ikwan namba cim ma megi kong ka inongo opore. An awaci mo opore in bene ico ka mo abikwano wek in bene iwot No. ikwanone inwongo i, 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 i kare ka itye ka tiyo ticci iwot ikwanone wek ki raa mo olo pikipiki mo second hand mo ma romo weko activity timme pi oyotoyot obed tye i cingwa. Nambana tye cero abiro abiro aboro abic abicel abic angwen aboro adek anwoyo 0778 56 54 83 obikelo nying mo ma kicoyo ni Oyela Josephine so kelo nying me Oyela Josephine ka ineno itye olo ki alip acel alip aryo kijog momoti ci kinongo ki pikipiki second hand mo eh wek nongo pe dok iromo bedo gin moni miti ko gwoko gin moni nongo tye miti labole nongo cawa cawa keti cawa cawa aryo me dyewor nongo dong be wa a loyo jami mukene nongo tye ka timme malik adada i kine dyewor nyo i dyeceng cawa keti ka cawa abic ento in pud itye wa cawa abongwen pe inongo wa pikipiki. So kelo peko, kelo itwa peko madit adada, en peko ma tye iye eno. Yeah. Ki dong Okay. lutuwa ma gitye woko kuca ka wun wutye ma ki lumegiwu ma gitye mon pa balalo, wumi igi tam gucito gicoggi ni laling. Ngat acel acel okwany ocit kor cware ki lutinogi-ni. Mono lega ma tye eno Tye gangwa lamera kikome bene, wajuko kwer. Co an amine tam ni ka ocito ki cware-ni, kono ka pe cito ci omi lutini laco-ni okwong kwede yo. Eh, omi lutini laco-ni okwong kwede yo. Te lokke tye ni dong gunywalo lutino dong tye woko ento twol nywalo twol. Lunyodo pa lutini dong guwaco atir ni gibinekowa ya. Kit ma gineko ki dano yang gang ki kuca-ni, ci doki dong pe wabitoro ka bedo kwedgi. Lok ada pe giumo wanggi cing. Lutino eni diki weko jo-ni cako dugo ni gibino bot lutinogi, dok gin bene ka gitye ka dugo gidugo ki muduku. Itye ka nene? Nyo dok kobbe dugo gineko wa ka dong gidong gikwanyo dyang pien mitigi tye me nek me kwanyo ngom. Ci kong dong gucito ki lutinogi eni. Eh, nywal mukene giromo nywal. En obedo ka waco ne wa con dano moko caden atir wa bedo ki co acoli, obed ki jo wa ni mot wakanyu can pe giye. En gin na nongo atye nene ni eh eni. Eh, so gin eni pe bingayo wa lutino eni. Lutino wa pe wamito keto cingwa i komgi wek gucito. Eh, gucito kedgi. Mono eni tam maleng ka dong ngat dong pe pe dong tye ka tic kwede i te kare eni ci dong pe okok ange. Mm. An latin lamera kikome latin munywalo ki balalo ocako ki nyinga ocako ki nyinga ni latin eni nyinge ocwe beti acito aneno karatac ki ot yat ayeco ayeca ma daktar neno ka ayeco karatac pingo awe oruc nyinga pe tye ka ye rucone myero ayec ayeca nyinga pe cito i Rwanda an nyinga pe cito i Rwanda akelo wiya ma ma miyo alwenyo i ot yat eh. So tye ni pe tye dok kit kit loko nying mo in inge ni kaka ni pat imito ico nyingi ki nying jowa pe obitimme pe lyel Eh, eh. So wagwoko kakawa matek adada Eh. So lamego en mo owaco ni en gibitime nining ki lutinogi ni abi responding bote. Pien atye pud ki activity mo aryo ma atimo matek iye atyaki gi moni pud odong tung i apara ca ma nongo bikwanya kare. Amigo ni abidok ire. Wan myero waye ni pe dong walworu wawoco lok koko. Nyangkole ni gitye ma gitye ka leko dyang ludok watin i di gang. Iwinyo lamego ni wa joni gileko dyang ki bokca ni. Acholi mere ya woto ki bokca i kin dano. Acholi mene ma giwoto ni ni kany lyet joni woto ludok i pelu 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 eh ineno so ka gire rwatte i komwa ci lakiri gicito gire gicut gijut acholi ka owee cwir jut nongo in dong ingeyo pien ni nongo pe mitte icito imadde dong anyim kunu So tye ni lutino ene woggi yang owot odok i wang lunyodowa ni pe gubidong kany. Lutino eni gucito, gucito gi giwoggi ka ka talgi kuca. Eh. Ci lok mere tye eno lutuwa, an mere apwoyo matek. Lok me wi ka Wow. jo-ni ocito gidwokiwa Apwoyo. kany i lakwedi, ka jo-ni ocito Apwoyo matek. Deben, Aneno altu Deben we, Aturo bene dok odugo Deben ki ka wun en kong. eno bene aneno en odolo dog lok ma mege. Aturo opwoyo En dugo pien aneno ka irweny mananok but opwoyo dugo. Uh, comments. Hey, Apwoyo, ate apwoyo winye. lok lok ma lok dong lamera otyeko weng ingeyo lok mamit pol kare pe girii iye tutwal ci Mm. Acholi dong ma winyo supporting lok eni namba cim in di ben ka inongo kare bed ka miyo namba cim eni kare ki kare en dano ma genne Mm. dano ma pol kare keto lok i tic ki dong bene lok angeya ma amito miyone matek adada kobedo tye ni i opara balalo ma gitye i opara kuca giwaco ni kite dong gidek ni dyang dong camo cam pa dano gin pe gibiweko ngom eni gin dok gibiyako pur eni ngom ma dong gin giwilo oko dong ka giloko kuman Omyero wayinyu leb, pe dong walok ni dyang gitye ka balo. Gua oko dong aye, gua oko dong, pe dong wamito lok mo keken dong mapat kono ni dyang tye ka camo ngo dong peke, dong wadek balalo. Atamo ni enoni bene romo weko wabedo safe pien kit lok pa joni eni bedo calo gitye ka yenyo yo me dwalo tyenwa. Gimito yenyo yo mo wek wan wabed calo jo ma pe wangeyo cik, ci wek cik aye ocimakwa likwik. Ci nongo pe ber. Ingeyo ignorant, kwiya piny ka dong icito i kot ni aa onongo pe angeyo gin ma oweko aloko koma eni, kot dong pe ngeyo. Ci watemo yubo kit me lok ma megwa. Pire tek tutwal lanino ca abedo ka lok ladit-ti Ben ni kadi waye lok eni omyero jo ma mwaka gitye lamal lamal omyero wabedo ka consulting gin pien gin dong guneno bor eno ni walwongogi ni ete meno dul mony ma pigi tego adada ma ka wabedo ka nongo me lok ki botgi ki miyo wan ma watino ni ka waloko lokwa tekki moni bedo tye i kin lok ma megwa weko ngo pe wanongo peko i yo ma nongo watye ka wot iye eni. Eni yo ma wawoto iye ni dong mito diyo cwiny mito ribo cing ma bene mito kubbe obed abedo tye i kinwa ka iwinyo gin moni miyo lok bot lawoti weko lawoti bene bedo iye ki ngec ento lawoti ni bene ingiyo wange Pe dong ka ngat moni neno tin diki di we aa ngati dong genne mada ngati dong kono ngo wan waneno dano mapol lamera owaco ni mukene lak guoko mukene bene gugamo ciling i lok me balalo eni ci mito wabedo ki diro en kobedo watye i lok matek eni jo okene gibiorogi ni ocito ci ibed i ngetgi winy tamgi niang ka ma cam iye niang ka ma woto iye ci nongo bikelo rwenyo kwo pa jo mukene iya pe bibedo yom Ka dok ce gwok kare okene jo ma nongo watye ka yelle kedgi matek pi kit ma nongo pe wabedo ka kubbe me bedo ka niang kit omyero watim ki jami wa kwogi bedo ka rwenyo nongo bibedo gin marac adada. Dong an tam ma dok pud abimedde kuman ni wabedo ka coyo gino mo kit ma laminwa laniyo ca wabicoyo mo ki i Gulu City ka eni ma giwoto kwede i gudi ka ineno balali ilo malo inyuto iye ni balalo must go, balalo must leave, balalo must go kadi kor yat co ka mo keken wek gungeo dong ni Acholi dong deg ayela ma be kadi bun ka iromo ngino bun ikato ka wange ehe enoni bene tye i kin yo acel ma nyuto ni Acholi dong now cwinygi odugo tek woko pien lamone-ni ka in ibedo ka nyuto lworo it lamone-ni ci ka okene tayo lamone bibedo gin matek adada meno lega ma mega eno ci an ape ki lok mapol lamera dong pol lok weng lamera oloko An alego ni Lubanga pa kwariwa omedde ki gwoko Acholi. Acholi bene ka cito ka dwar wiwa pe owil, Acholi bene gitye ki lega ma gilego Lubanga pa kwarigi. Walego Lubanga pa kwariwa wek ka walwenyo lweny, walwenyo lweny ma nongo lapii tiyo weko walwenyo lweny maber dok wadugo ma nongo labongo awano, labongo ret mo ka ma wacito iye wadugo ma nongo yowa tye mapwot. Apwoyo matek. Pwoyo matek Alturu, aneno ca moni nongo lamera mito medo bute moni ci doge dok odongo manok ci med bute wek wanen kit me a ki kakany tye nongo warii bene matek tutwal kakany. Lamera Betty, network ma megi gwok dok omoko kece itye awinya? Ok, ka koni gwok network pa lamera tuku kakany, awuye lutuwa wek akwany kar eni-ni me wacone ni an apwoyowu tutwal me bino winyo lokwa ni eni kore ki kore. Topic ma megwa watamo ni pud wabimedde kwede kun wa following lok ma nongo tye ka medde ma nongo tye ka medde kun aa ki i kumalo me Uganda kakany ma lubbe ki lok kom balalo. Dong an macalo ladit Ben gwok koni tye ka penya ni tinni dok iumo wiyo ki nga gini do an atye i compound ci koyone bene pe yot tutwal ma koyone bedo calo iwaci itye Ulaya ki wang otyeno eni i city me Gulu kakany. Dong an bene amito nwoyone kakany ni ka ce inen gwoko nyo pud pe i subscribing i channel ma megwa me Lakwed TV tim ber i subscribing nyo gwoke tye ka nenowa ki i Tar pa Luo TV tim ber i subscribing i channel ma kunu ki dong gwoko nyo itye i Facebook page nyo gwok profile mapapat in tim ber ilubwa gwoke ci nenowa ki i Twitter nyo itye nenowa ki i LinkedIn itye nenowa ki i kabedo mapapat tim ber ilubwa kaka kenyo. An apwoyo tutwal atamo ni cawa ni eni bene opore tutwal ni wa o wunu i agikki me yub ma megwa ento ma pud peya wa a Tim ber, namba cim ma megwa calo pa Lakwed TV tye ka kany i wang screen man. En kony acel-li eni bene mitte bot Lakwed TV. In ka gwok gin mo tye ma in itamo ni bene pore, iromo ketone i namba macalo man kun nongo miyo kony bot Lakwed TV ki yo me. Pien man dong lok ka balalo eni-ni en ka ma konywu dong mitte loyo. Ngwec pur cwer-ni pe dong ngweco kene, calo lakwed bene nongo myero obed tye cocok i kine i iye ka mo ka kenyo, wek wabed ka ngiyo, wabed ka nongo lok, wabed ka kelo lok ma nongo tye latest, lok ma nongo tye recent wek wun wunge ci labongo konywu gin ego-ni pe timme lutuwa. Aa ki dong bene mapat ki eno in iromo doko lamemba me Lakwed TV kun nongo idiyo ka ma kicoyo ni join ci bene in kony ma megi bino atir bot Lakwed TV kun nongo idoko lamemba. Ki dong bene mapat ki eno ni iromo timo gin ma nanen kitimo kakany ma en ma kiwaco ni super stickers in bene iromo diyo super stickers man i sign moni me dollar icon ma nyuto dollar ma tye i wang screen kakenyo. In iromo diyone ci imiyo latin gin mo ma nongo rwatte pi yub ma wan watye kwede ki nino matin-ni kun nongo ipwoyo ki ber tic ma nongo tye. Nyo bene iromo diyo gin ma kiwaco ni super chat ma nongo in ikelo cat ma megi kakany. Ci an amito apwowu tutwal kun Dokta Alfred Banya bene okelo dola abic man euro pound euro is it man dong tye ka gine kaka en en bene okelo maromo abic ma nongo tye 4.99 man super stickers apwoyo tutwal Alfred Banya pi miyo kony macalo man atamo ni man eni ber tutwal Dong wutimma kica, man abilego kica olumuku lutuwa, pien ni coc mucoyo kakany ber tutwal ma ka onongo ni akwan atyeko ducu, onongo wabia wa ki kaka eni cawa abicel me dyewor. Kombeddi dong pe bor tutwal ma gwok koni ka waya bede gire ci wabia late tutwal. Atamo ni gin mamit bene pe rii tutwal. An apwoyo in ladit Alturu, apwoyo lamera Betty Cwer, Wun ducu me nywako lok ki kaka ki nino ma tye-ni wang otyeno-ni. Dong an awacci amarwu twatwal, Rwot omedde bene ki gwoko wun ducu kacel ki wun jo muketo. Wubalo karewu macalo luneno ki wang otyeno eni mubedo ka nenowa wapwoyowu tutwal. Wumarwu paka wa i nino ma lacen doki. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step on our toes now. We are.